kmal klebokel. Ng uaisei e sola kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui, e sola e kuk mla mo sel taem el 7 el klok, e 7 el kebesengil a buil, oseng uaisei a le kubes er a kalender. O, tia urerir a ngar er ngii el, ngak a mla, o, a kuel, o, perei ke ngar er ngii el chelechang el uasei, el a taem a tela el klok, e tela el kebesengil a buil, e kot el ureor, ng ongeim el ureor, whatever. Se kuk ngar er ngii a ngar er ngii el chelechang, me a di kusiang er kemiu, welcome er kemiu el rokui, all around the world, e kemiu el rokui el meliuekl er tia el beluulechad, kmal ungil kebesengei el eko er kemiu, e solang e ng kora a weekend e ngak a ngar tia el entertain er kemiu el diak ngerang, te kmal betok er kemiu a oldurokl a ngeso el mei, ngak tia el dirk mle receive er a ngeso el mla er a Alice Lilai Alfonso. O, kmal mesaul, e aki mla nguu a sel lomii a ngii me a lechub e ng sel donation er kau el mei, kmal mesaul. Kemiu el rokui, ak mla mereng a sulir tirke el tir a uleak uchei el mei, e melemolem el mereng a sulir tirke el dirk merael el mei, e solang e, it is true, tia, ng diak a sponsor er tia el show, me ng a kirir kemam a di donate a temam el meruul er tiang el inform er kemiu a rechad er a Belau, me a rechad er a Belau, ngar er a chelsel me a ikrel a beluu er a Belau, me a ungil kebesengei el eko er kemiu. E sola e kuk a line e ng kumsang er ngii el chelechang, me bo lomuchel er a program er kid er a kebesengei. Ngar er ngii el chelechang. A ungil kebesengei el eko er ngak, e Dios, e ungil kebesengei el mo er a Anas. E kid a Imelda el mla er a ikrel Belau me ng mereng a kmal ungil trip er kid el blok, e kuk a siik el mo replace er ngii. Okay. E mo kuk welcome er ngii sel bo el taem el mei. Uaisei. A kmal ungil kebesengei el mo er a chelsel Belau. Tia el kuk ngar er a ikrel Belau er a ua Saipan me a ua Guam. Aike el kuk di kbed me a Siabal. Uaisei. Mer kid. E kebesengei el Friday, el kmal ungil Friday, April 7, 2023. Uaisei. 7 o'clock, el kebesengei, sei kid a temel a sengkio. Uaisei. Ak di nguu el mo er sei kid. E nguu el mesa Dios me a Dios me a kuk me ng diak e. Ngar er ngii, ng soak el otkeu er tirke el ngar er a Ulimang, el orrenges er a kid el kmal di blechoel, ngar er ngii a, diak kudengei a se ng dirk ngar er ngii a ikel buch el oteruul me a rua, aika kid el edeb el olterau, me a dirrek el ngar er a Ngeaur, kemiu el ngar er a Beliliou, kemiu el ngar er a Beliliou, me a rengar er a Saibal, ngar er ngii a Brel, ngar er a Saibal, me a dirrek el my brother, JP, me a Parker, me a ungil kebesengei el eko er kemiu, me a Gloria Hunter, dirrek el ungil kebesengei el eko er kemiu el ngar er a Saibal. E sola kom kmal betok me ng diak a sebechek el remember a ngkliu el rokui, me aike el kora tmuu er a bdeluk, aike el tuobed el eko er kemiu, me kom mo medengei el uasei aki melatk er kemiu el dirrek. E solang e, el a ngar er ngii el chelechang, ak mlo, ngak a soak el milil er sel Super Center, Surangel Super Center. E so happen a President er a Republic a mei el me join er kemam er sei kid el kora kekerei el cubicle el ngar sel chow time. Chow time. Anyway, aki dok er sei kid, tirke el mla retire, el buik er a Irrai, e kakesekang, e kaderuakl, e menga sandwich, te olengit er a sel lsekum diak a ngera el mo ruul er ngii, mo er a Super Center er a Surangel el ngar er a Irrai, e betok a ungil kall, me a dirrek el ua chicken wings, me a fresh fish, e aike el fresh fish, e ngar er ngii el chelechang el oteruul er sei, merael, a rengud tirke el milal er el sils, e merekong e kmal mo, ng di kumes e ng kuk diak a tir a bal er ngii, aika el olebed. E me a bek el bedengel a ungil ngikel a ngar er sei kid el Super Center er a Surangel el ngar er a Irrai. Me a lsekum ke metitur el ngar er a chei el ua rebebil er a rechad, ngak a chad er a chei me ng diak a problem. Oi. Di kemiu metitur el ngar er a chei, mo er a mo er sei me ngar er a chei er tia el sel Super Center er a Surangel. E solang aki mla er ngii, me President, me aki er ngii a techellam el press conference. Press conference el obengterir a di hutsul a chad er a beluu el ua ikemam. Aki mesaod a ikel kora omosiroi el tekoi e kaderuakl. A ngii a dirrek el chad er a Beliliou el mla sei, me aki dilak el diak dolekoi a rechad el ng locha tir a medung a ngklir, e ng di ngar er ngii a buik er a Beliliou el mla sei. E ngka ngar er ngii el chelechang ak mla obes er a el uase ngak a mle order er a torak er ngii, le ng mlo mechar er ngii er aika el local dealers, e kmal meringel a cheral, mle 11,000, ak remember 11,000, E sola e me meskak e aki mera, aki delemlil el oker er Belau el di 5,000. E lmuut el ungil e beches. O, e mengkam el uasei, kau ke medengei el uasei sel mlik a el alta e me ng dirrek el mo er tia diak a urrast er ngii me ak se sel mla mo tera ngak kora three, me ng mla ngar er a 7 years, e ngii a dirk omekall er ngii, dirk omekall er ngii me kmal mereng a sulek me ak uasei ak mera el mla obesbes, mera el tekoi. Betok el chad a kora, ng diak ku business el olterau a mlai, ng di betok el chad a kngesuterir el order a mlidir, e oker er Belau, e sola e te ngmai, te ngmai, diak a charge er ngak. O, e te di ngar er a ikel rokui el transfer fee me aika kid el tax er ngii er a Ngebelachel, e ngii a mlirir er ngak a diak a mark up er ngak er ngii. Me sel lemei me kmal mo ungil a rengrir a dengesuterir. Tirke el rokui el bla kim order a mlirir a kmal ungil a rengrir. Me ng ak di mereng, aikid a ikel tekoi el meruul e ngerngel el lulu e diak mo ngerir a mo, me a favor a, they owe you a favor, ng diak el uaisei. Le ng sel rirellii a ungil tekoi el mo er a chad me bo lungil a rengul, e sola e ng klengeltengat. Oi. Me kid a ngok er ngak me tirka el mla retire el buik er a rubak er Belau, e sola e ki kora kausisiang el merekong e ketemall er a delongelam, e ng ngar er ngii a chimo el mo rinse ngkang e ngerngel el lulu, ngkang a mle mei er tia el teblam, e merekong e kora melemall er ngak, oi, me ak uasei. Kemiu el mo rinse kau me a Reklai, oi, a teru el mo rinse el ngar tiang e kora diak domes a techel a ureriu me a kora ngeso er kemiu, e a Reklai a now and then e ng mengedecheduch er a aika el ongdibel el buai. Ng di kau, ngka el chimo er a mo rinse, ak uasei olek, kau ngera sebechem el rullii, el kuk kora kobekelii tia el beluu er Ngiwal. Le ngka buik er Ngiwal e ngerngel el lulu. Oi, el mo rinse el kiei er a bita er a imekang. Ai. Oi, Clarence, kaikid. Oi, me ak uasei kemiu a re mo rinse, me ak melemall er ngii, me ak uasei president, diak mo uasei ngka el mo rinse el dengchokl er tia tirka a diak a independent. E ngka el buik er a Beliliou a mle Air Force. Me ng kuk mesaod er a Air Force, me ngak a mesaod er a Army, ngii a mesaod er a mo rinse me kemiu, sel lak a mekemad, e kom ngkar a ikel medal a tuangel er a embassy er a ikal beluu er a, ikal embassy er a beluu er a Merikel, mliuekl er tia el beluulechad. Me ak melemall er ngii, me ngii a mesaod er ngii, ng di mesaod er ngii, me ak uasei, e kemiu a re mo rinse a diak a department er kemiu, kemiu a part er a Department of Navy, e a Air Force a ileakl el ngar er ngii a department er ngii me a Army. Me uasei a Air Force me a kid el Army a one el unit. Of course, er a way back, e a tirke el Air Force a mle part er a Army, te mo er tir a se United States Army Air Corps. Yes, me ng mera el tekoi a lolekoi, ng di se er a lorael tia el Air Force el mo mesisiich el klou el department el expensive, a klou el udoud er a Merikel a loltobed er ngii el mo er a Air Force, e te mlo eklii el mo different department, me ng ngar er ngii a Department of Army, Department of Air Force, Department of the Navy. E a Coast Guard a TSA er chelechang, e ngar er a eungel a TSA a mo rinse a part er a Navy. Oi. Mesaod er sei kid a president, e mera el uaisei, e mera el uaisei. Anyway, we had a good time. E ngeltengat el tia el Surangel Super Center, e chelechang a ngar er ngii el obong e kede milil. Ngak a milil e shopping, e omengur e me ak dengchokl el mo, e kuk songerenger er ngak me ak mera el, e mesa sili er sel ta el sils. Oi. Me ng kmal ungil el basio, mo er a lemo me support er a Surangel me a rengelekel, e solang e tir a mesebechakl er kid er a bek el bedengel a tekoi, a ua tekoi er a ikel parts me a lechub e ng klalo el dousbech a sel debo er a blil a Surangel e kmal blechoel ngar er ngii. Okay? Ungil kebesengei el eko er kemiu el rokui, e solang e a call back numbers er kid a 488, area code 680, e a prefix a 488, e a number a 696-4848. Okay? Me ng 488-4848. Okay, back to you, Ngerchelelu. Uaisei, el friend er kau, Sulik. Oi. Lak a diak. O, le ngak a di. Lak, Ngiraula brother. Ngiraula brother, e? O, sel ker kid. Oi. A Ula brother a klel ut me Ngiraula brother. Ale, e ngak a kungeroel er ngii. Aki friends me ak kungeroel er ngii a kmo se, le ngka mle nguu a kelel el, ngka di mengai a iasai me ak se kau ke coming, ngka ke di mengai aika el chudel. Ng mesaod er ngii. E a chimo el box el pizza el oba el mei me ng ngar er a bita er ngii, e me ak kmo se tia kelel a, e a tia kelel a rengelekek, ole me. E kau ng diak morrenges er tia el program, tia el radio, me a TV, me a beluulechad el rokir el tia el ngerngel el chelui. Me se ak mla rongesii. Me ngera me kom ksaur a rengelekem el menga aika el poison, oi. Tia el pizza, tia mo er a poison, oi. Betok a preservative, me a additives, me a fats, me a ikel el mekngit el klekedellel a babii, me a kerbou, ngera ngklel el odektak e me te remuul a taste er ngii. Aika poison. Mo meksaur a rengelekem e rrang el menga a keled, e lak monga telochir a rechad er a ngodech el beluu, e bo lsaod, e lak el medial, e te mad er a kall. E ng ko, e mera el uaisei, merang, oi. Anyways, enough of that, me ng ungil a sils er ngak el obengterir tirke el retirees, ngar er ngii a ngike el chad el beluu, Kalisto Joseph, a dirrek el mle me aki dengchokl e kakeskang. Me a lmuut el bebil er a rebuik el mle me aki milil. Ng sel kumes e ng kora merael el mo betok a rechad er chelecha el oitii Oreor e ng kmal mesei, kede merekong e mei er a Irrai. Me se aki mei er a Irrai er a Ngetkib. Sel ikel a tia el super center, se ngar er a Ngetkib er a Irrai. Oi, e sel Ngetkib a ungil beluu, e sola e me luut. Me aki kmal dengchokl e sola e a dedu, e kakeskang, e mesaod a selaod. Oi, me ng ngar er ngii a bebil er a ker el kulker er a president. Oi, e ng kmal uasei, di mo meklou a rengmiu. Me ak uasei tia el PGST ng ungil merael, ng ungil merael. Ng ungil merael, ng di hal el kuk bo de review a ikel udoud me a lechub e ng rokui el telengtengil tia kid el beches el llach. E ng locha sebeched el make a adjustment er a kuk bebil. A dang, e? Okay, me a dalo sei, back to you, Ngerchelong. Uaisei, tia ko a di uleklatk e, kuk e ko a bebil er a Super. Aika kid el super station. Oi. A center. Te ka di a bebil, a kuk ta, te ka di a kuk e ko a di. Sorir el di omes a klalo. Oi. El ua stoang sel dori. E kired el bo el kuk mera er a klalo. Oi. A le kuleker sel ngar er ngii a di uasei. Te mla betok a di bel ko a di bel merael. A raseh e blil a klauretakl, kom medengei el uasei aika el meklou stoang a oililaol er tirke el chad el kora osiik er a remechas er tir, me a lechub e ng friends, e ng teblo el basio, ke mo er a ikelesia, me a lechub e ke mo er a ikal super center. Le ng sel lak a ngera el loruul er ngii, te mo, bo domes a klalo, te mo ika, e merekong, e ng kmal kora meketeketang a classmate el diak dekasoes. Ngak a mla, a re classmate er ngak a mle tmuu er chelechang a kmilsa Mister Tedei. El omko, mo melasem el osiik er tir, e ng diak debetik er tir. Ng di sel debo er a siap, tia kid el super center, e ke betik er tir. Oi, a ke ka rengud, me aki kakerker, ngka el techa a mla mad, ngka el techa a dirk ke, e ak metik er a chimo er a classmate er ngak a mla mo mla mad. E diak kudengei me, e te ko, e ak kora techa a dedu el mo ak rongesii a klel me. Ngilang, ta se ngka a mla mad, ak metik er ngii a mla last month. Oi, e kmal diak kudengei. Ng ko, ng di, ak kumes er tirka el retirees, el chad er a Belau el ngar er a Ngerchelong, e te kmal enjoy, me a kelir el chicken wings, me a pizza, e kmal mle te dengchokl e omengur e sola e kakeskang. Me kuk mo e, me ko e mei er a shopping center, tia el super center, me doilil e ngar er a Ngerchelong, e de kakeskang. O ng diak kam sa? Oi. Oi. Bobo, aila bobo a klel. Okay, ka dolemolem. Tia kid a kot el eko. Ka lebo. Ng kid el eko, ka lebo el uasei. Sel domes e kmal betok a ungil issue el beder a ikal, kede mesa er a ikal betok el media er a chelsel Belau, e. Uaisei. A lebo er a Ngerchelong e Diasiu me a uldesuel me a Kausisechakl. TMC, Kausisechakl. A kabelment er kid a ngar. Oi. A tia el entrepreneur. E doltaut a tekoi er a ureor. Oi. Tia el ikel a kele Irene. Oi, oi. E kmal betok a ungil tekoi el direct el me tuobed. Di kede ngar er a Ngerchelong a kringesterir a beluu el melaes, a ikal melaes er kid. O, ng diak te melaes a ikel bebil, ng di ngak a lolaes er kid el kdengchokl, ng diak lolaes, te bai uasei. Ng diak a beches el issue e dias, me e ngerang uasei. Tirka a ikel uasei, a ikal bebil er a show el domes, te mla run out er a topics, te mla mo mesaod a, te mla mo mesuub er kemiu, me e ng di ule kede kasusuub. O, kede kasusuub. E lak me ak bai, Ngerchelong tia, a bai ungil de chance er ngii el show er kid el mo kasusuub. O, le chelechang a ngii a uldesuel, me a Kausisechakl, me a kabelment a ngerecheled, entrepreneur, me Kid a by chance tia el mo diak el ngerngel el chelechang e mo kasusuub. Oi, me a lechub, ng di tia el ngerngel el chelechang a Echo. Oi. E tia el ngerel Belau er chelechang se Echo Paradise. Sel Echo Paradise er chelechang a ecology. Oi, se tia el station er chelechang a mla donate er ngii a Tokyo FM, e donate a ikel machine el mei. Oi, e ng kora ngar sei kid er a kot el start e te mo er a ikel program er a Siabal, e te mle require by agreement, e te mle require. E le ng mo diak loikei a ikel er a Siabal, e mla extend er a tia el klalo el mo teblong, AM and FM. Oi, e a beches el director me a lechub e ng orrurt er ngii a Randy Rani. Oi, ngike kid er chelechang a beches el boss er a ngerel tia el T8AA. Oi, me ngike kid er chelechang a mla kumes er ngii el mla change a bebil er a program e rullii el more lively and attractive. Oi, e sola me kede kora mla mo semeriar el, ngak a sel bebil er a taem a kuk tune in el mo orrenges er tir el omanga. Oi, ng di te kmal betok tirke el mla mo kirir el retire. Oi, le ng te omdasu el uase tia dirk 1971, 72. Oi, te kmal mla mo chuodel e diak el sebechir el change le te old school. Ngak a ngeltengat el old school e me mesuub el mo medengelii a beches el beluulechad. E ng ngar er ngii tirke el old school, tirke kmal settlement, ng diak el sebechir el change. Okay? Te oureng a sulel a Alice Lilai Alfonso. Thank you. We got the gift from you. We thank you so much, and all of those people that donated to us. And make sure that when you send it to us, you put Alfonso Ngirorachel Diaz. Le ID card er ngak a ngiluu el mo, er a ngar er a mong a ngiluu el mo claim a ika kid el ngeso el mei, e sel ak mlo mo melai, e ng Auanai. Me a di chimo el letter Auanai e ng diak el beskau ikel udoud me a lechub e ng ngeso. Ng diak. Me ng a di te kom loia Alfonso Ngirorachel, N G I R O C H E, H O C H E L, e. Er a Western Union, e? O, er a Western Union. El tobsint er tirka el send el mei a sebechel a udoud. Me ng kmal olengeseu er tia el program er kid el lechub e kede kmal di mereng. O, kmal mesaul. O, kmal mesaul, me a ngar er a Siabal, me a ngar er a Susanville, me a all over the world, kom kmal mesaul a dang, e? Okay, ka dolemolem. A, uaisei, ngal betok el bel. A kmal betok el berberir a ikal media, e. E betok el tuobed me kuk mo obis a bebil. E soad el orrenges e dirrek el kuk mo obis. Ngak a di olengit el uasei, a leko el ungil a kora mo mekngit er tir el rokui. E bo lsebechir el kora rullii a kora forum el kemiu. E bo lsebechir el ngar er ngii a rechad el omekedong el ekong. E lomekedong el ekong e kemiu bo mchelsel. Diak, ng diak el sebechel e ng ngelelu. Okay, ka todi. Ng cheliseksik, te aki mla try er ngii, ng diak el sebechel. Ng ngar er ngii sel sense of competition. Oi, e merekong e ng ngar er ngii a sense er ngii el uase tirke, betok er tir a diak el sorir ngak. E ngak a pioneer er tia el tekoi er sel kot el mei er a Belau er a 35 years ago. E ko uasei, me ng bo er a WSGB el mla mo tudorir e orrenges a iritakl er a Belau. Oi. Me se er a kmei, e bekerklii tia el tulasech a kmo meruul er a radio station, e te uasei, aki, ng kuk di Isidoro me a Tmetuchl e ng ngar er ngii a ududir, e ka kaskelel tia. Me a kuk a di liluut e mas el bebul a blil a blechel e merekong me kerklii. E se mle 1996, October 16, full moon, e Friday. Oi. 1996, e went on the air, ngak a tia er a on the air until now. Oi. Me te mla mei er mei, de mei, merael, e mla mo repeat a program er tir, e ngak a tia er a kulengellokl e kulemolem el entertain er kemiu el ngar er a, entertain er kemiu el ngar er a Roid er a Belau. Okay? E ng diak el sebechel e ngerngel el chelechang. Tia el tekoi el molekoi er ngii a kmal diak el sebechel el tekoi. Le tia kid. Aki a, me tia el, le diak kudengei, se ng ngar er ngii a keruul el ngar er a hospital. Sel desa a chad e ng diak kudengei, instead e kede mo er kede me, sel momes aika el newspaper e te uasei, ng ngar er ngii a reporter, te report el uasei, Alfonso di, sekum ak kora me, tekoi er a llach me te, ak mlo tutakl me te, e te uasei Alfonso Diaz el ngkang a mlo telechakl me a lechub e ng te mla otuteklii el kirel a tekoi er a copyright, e ngka el Alfonso Diaz, e merekong, e sei kid er chelechang a lebecherei, e mera sei ngka el Alfonso Diaz, ngkang a lekerel techang er a Ngermid, e mekeskelii, ngera mla tomelii, e mo dmaut a ikel dula sel record er ngak er a telemellek me a ngera e otobed. Le diak lodengei a sei aika, sel loltobed e ng, te omdasu a sei aika loltobed e ng tomellii a renguk. A lechub e bai ng charge er ngak me ak lmuut el nguu el me merek. Oi, le diak a chad el diak kngtil. Oi, ngak a mlo tutakl er a copyright me a ngerang me a ngerang. Oi, e kngtik. Le ng dimlak recognize er a credits el mo er tirka el chad el tir a meruul tia el klalo. What they said was, a kngtil me a llach, okay, so be it, ng telang, 120,000, ak pay, me ak pay. Oi. Me ak pay 100. Kngtil me a llach, me lmuut er chelecha el taem, e sel lsekum ng ngar er ngii a kora chetengakl el tekoi el clearly, e te kmal nguu el mo er sel sports page, sel ngar er a bak er a newspaper, e merekong, e meruul el mo mekekerei. Le ng ak medengei el uase they don't like me because I'm a competitor to them. And that's Palau. O, kede kaketemall, e meringel er kid a otengii a chad el mlo ungil. O, meringel er kid. Me ng, a kuk mla metik er ngii el uaisei, me a kuk di lmuut e meruul a ikel kuruul. E a resorir orrenges er ngak, orrenges, e a rechetirir, goodbye diokang. Bo er a eungel a matakui me ng ngar er ngii, e mo aikang, e mo mal a bangikoi. Something like that. Okay, me ng diak el sebechel el tekoi tilechang, le ng diak el sebecham el ngar er ngii a rebebil er tir a, ngak a mla oper er tia el uase kuk mei me de kaustory. Never, ng diak el sebechel. Le te bekikl er ngak a ki bo medengchokl, ak outspeak them. O, le ngak a telkib el mereched el omdasu, e mereched el ikang. O, e mereched, ng kuk talent er ngak. Kede di dulii a tekoi e ngak a mla mdesuir a se ngera kmo melekoi. E ngar er ngii tirka el, me a lolekoi tekoi er a Merikel, I for one, this is no good, te mengedecheduch a klaisel English. E ngak a se, I pronounce the words the best way I know how. Okay, just as long as you understand me, I'm fine. E ngar er ngii tirke el me tuobed er a TV a se, "Hello, my name is so and so," e meruul a mederir. Ngar er ngii tirke el me kede mo mekelemolem el omes er tir. Tir a medengei el uase ak melaes er tir. Oi, me a lechub a kucharm er tir. Oi, me ng kmal tir a se, diak. Ngar er ngii a se, bo er a talk show er a Diaz, e. A bebil er tir a chad er a government. A, tia ki bo er a Diaz, le ngii el chad, kede mo er a ongerdechir. Te medakt er ngak le te medengei el uasei ak melekoi melemalt e mera el tekoi. E, if I didn't know, then I say, "Teach me how." Oi. Ng di tirka el chelechang a try to avoid me, and I know it. I can sense it every day. I know it. Me ng ngak a chelechang a, me as myself, el diak medakt el make a mistake, me a lsekum ak make a mistake, ak apologize. E diak medakt, e kladik, me a kumdasu e ngak a kladik me ng ngar er ngii a story, me ng bebil er tir el simer tiang. Oi. E se, ng di sel ngii me a sesei, ngar er ngii a bebil er tir, sel ngii me a sesei a ke, diak, kede bo lengit a time out, e kuk mo mengedecheduch. Ng di diak el sebechel tirka el tekoi el ngar er ngii el lelung. Me a diak el sebechel. Sel, e lak a tia el debate el mla er ngii, e te medengei a loltobed er a news a se, ngar er ngii a chad, ngka el chad a ngar er ngii a ngklel e ng di tir el mo Diaz. Oi. Ngar er ngii a chad el ngilai aika el information el meskak, e ngak a ngilai aika el information el msa Moses. E ng di el tobed er a media er ngii, ng uase, ngar er ngii a chad el meskak aika el information. Ng di a mdu Diaz at least, ng di sei kid el a te mesaod er tia kid el debate er a mla er ngii er a Palau High School me a Mindszenty, e ngak a blelask ngak el mo judge. Te kmal mechell kid el sei. Ngera me diak lolilt er kemam e mluut er a Diaz. Because e ngak a se er a way back in the 60s, e ak mlo er a debate ngak me a, te ki mle 12 el ngalek el omtechei aika el school, ua Palau High School, e Maus. E merekong e ngak a tilobed er a Koror Elementary School, e kmo sixth grade, e te se ke mo er a debate er a tilechang e mechut tia el, a ngklel. Ia, tia el mla er ngii a restaurant er a ker er a ngar er a mong. Tia el ikel omeluk el chutem er chelechang, obis er a omeluk el chutem. Oi, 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 oi. Sei kid, sel mechut el bla er a Siabal, sei kid. Oi, oi. Oi, e merekong e ngike el Godinez, el chad er a Puerto Rico, el mle administrator er kid, district administrator. Ngike el chelechang a tir me a rua te mle conduct er tia kid el debate, e. E merekong e ngak a omtechei er a Koror Elementary School e sixth grade. E a Sebastian a tuobed er a, Sebastian er a trolley, a tuobed er a Mindszenty, e ngike el mla mle ninth grade. Oi. E sola e ngak a tuobed, e ngka kid el Johnson Toribiong, a kuk omtechei er a SDA, e. E aki kursii a debate. E a bo lemerek, e a Johnson Toribiong, of course, a lomes a rengul e ungil a kerrel a tekoi er a Merikel e ungil sechal. Oi. Me aike kid a ksa, kemiu a uchul kom rirellii ngka el mo winner, a ungil a accent er ngii a tekoi er a Merikel, e ungil sechal e mellomes a rengul. Of course, I agree with that. E ongeru, kemam a tang, ng Sebastiana Trolli. Oi. No number two. Le ng dirrek el ngalek er a private school, Mindszenty, e a rengalek er a Mindszenty tirke el elite, ngelekel a tirke el elite el chad er a Belau. Te ngar er ngii a ududir el se de bo er a Mindszenty kede harau. E ng ngar sei kid e tuobed me a skuul er a Xavier. Me a remo er a Guam. E sola e ngak a mlo number three, el Koror Elementary School, sixth grade. Oi. Me a sel call er ngak a rechad er a tia kid el a rua Ngirai, e dula se, please, e bo judge. E te uase, aki bo mes a record me a history er kau, e ke mle ta er tirke el winner. Ng di dimlak el call er a, dimlak el osubed er a Sebastian Trolli, le ngelekel a mle ta er tirke el mle debate, me ng conflict of interest a kumdasu. E a Chancellor, of course, ngka me sang el chad er a llach. Me te uase, e a Diaz a mededaes me te nguu. Me ak mlong. Oi, me ak mlo mengedecheduch. E merekong e ng di sel loltobed er ngak er aika el TV er tir, e ng mo er sel siasing er ngak, te mereched el fast forward er ngii, me ng diak el mo mesa medal. Le te mechechei er ngak. E ak medengelii sei kid, me sel kisterir, a kungelak er tir, e mengedecheduch er tir, ng di kmedengei el di el uasei, tirka no matter what, and they don't like me. E a kuk, ng diak, they don't like me er a kuk tekoi er a bucha, tekoi er a media. Oi, me se er a ki bo el tia kid el media council, oi, e ak mo, ak uase, ak mle make er a statement me a lechub e ng ongit el uasei, Moses a mlo president, e sola te mei er a Tommy Remengesau, e te mlo form er tia kid el media council, el which is aike el rokui el media er a Belau, aika kid el rokui el media er a Belau, me tirka el kot ngar er a media, tirka a ta el bo er a skuul er a media, me a diak a di mle kiu el mo chad er a media, le te meduch el nguu a camera el nguu el mei meluich er a rechad, sei a media. Diak a past experience and exposure to media, e di kmeed er a Belau se ngak a media. O, le ng te nguu a camera el nguu msa, me ng di mo el mekedecherur e meluich er a kbou, meluich er a chad, e merekong, e diak lorurt er ngii. E le ngak tia el mo merael er a 14 e ngerngel el mo er a convention er a Las Vegas, NAB. NAB convention er a every year ak mo er ngii, el omdasu National Association of Broadcasters, e sei kid a kbong e mle latest, e tirke el mo mengedecheduch er sei kid el NAB convention, tirke el metekoked el omtechei a ikel agency er a Merikel a rua FCC, e te mo er sei kid el mengedecheduch, ouchais a beches el uldasu me a technology er a tekoi er a media. Ak mo er sei kid e merekong e mesuub. O, me ngak tia el mo merael er a 14 el mo, e la ta sandel ngar er a tia el Las Vegas, el attend er sei kid el NAB 2023, e sola el lmuut el mei er a Belau. Di kulekoi er ngii el tekoi e ngar er a ua tia kid. Kede meruul er ngii, te metitur e meruul er ngii. A rua mic a di cheliseksikd er aikang, me a otor a sound er tir me ng cheliseksikd me aikang. Te di oubelau er ngii, me te terrekakl, me a studio, me a diak, a lsekum ng ngar er ngii a mechut el klalo el ngar er sel, a mnguu tia el camera el mo meluich er sel, mo mechut el klalo, nguu el ngerang klel, e tirka keles, e aike kot el mekull er a tekoi er a media. Kede kmal di mo er a rua Al Jazeera, me a CNN, e mo mesa aike, ng diak el berriid a kora ngerang me a ngerang, e ng di kid a di oubelau er ngii. E ngak a me mo ikei kid el tekoi el melasem el olengeseu er tir a se improve aika el tekoi er a media, e derellii el mo ungil. Me a rechad er a ngodech el beluu sel lemei me a lechub e chelechang ng mla mo er ngii aika kid el YouTube, me te omes aika el production work that we put on the air, me a lechub e kede put on internet. E a beluulechad a omes aika, me kede mo kerekikl a doltobed aika kid el kora diak el telodaol el tekoi me a lechub e ng omeruul el mo er a beluulechad me lomes a delekikinged me a klebelngud. Kom mo kerekikl. Anyway, te medengei aika kid, ng di kemam a try to, as much as we can, to look good in front of camera, because a image er ngak el di Alfonso Diaz el buik er a Belau a ltobed el mo er a ikrel Belau a ta se Palau, le ngak el Diaz Broadcasting Palau. Sei a address er kemam er a YouTube. O, me ng di ochotii sei kid el mekngit el image er kid me a terrekakl el omerellel aika kid el video me a lechub e ng audio el mo er a outside er a Belau. E lak momes aike el rokui el major company el advertise with us, a rua Asahi, me a rua Bank of Guam, me a ngerang el lmuut, me a rua Palau Telecom, me aike kid el, me a tia el WCTC, Parbong. Te me obengkemam el meruul aike kid el show. O, e hire kemam el meruul, e le ngar er ngii a kuk teblo er a pre-recorded el harau er kemam a el telael el kluk el lorael er ngii el 2 hours. Oi. E ak uase tirka ngera me te olab el te omes er kid er tia el social media, e merekong e meskemam a ikeikid el contract. Tutu, me aki advertise for them, e te satisfied. Sel Asahi Blue, se mla mo er ngii a, se mla over a 10 years. E te di melemolem el meruul er ngii. Le te oumera el uase a advertisement a sebechel el olengeseu er kid el olterau a services me a lechub e ng klalo el dolterau. Me ng tia el back to the issue el uase bo lsebecham el mo dmak, I don't think so. Le ng ngar er ngii a bla ki invite er tir el mei, e me a diak el sebechir el mei. Le te bekikl me a lechub e te medakt a kbesterir a meringel el question el medikikl. Which I don't blame them. Ng di ngak a diak. I make mistake, I make mistake. So what? I make mistake and then I apologize and correct myself. Oh, a kuk open-minded el kirel sei kid. Okay, anyway, tia kusaod er ngii mo tutau er a klukuk e ng lluich me a le de stop e merekong kuk. E ungil sel bo dedak de share a ikel kuk culture sel. Oi. E di improve. Mo ungil a quality er a ikel film er kid sel do, olterau a best. Ua CNN, me a ua Fox News a kmal ungil a. Sel di kid sel, tia di kid a Siabal. A NHK me a tia el Channel News, a Asia me a Al Jazeera me a. Ng uaisei, e le ta er a kot el kired el, ngike el Randy, ak mengedecheduch er a demar er chelechang. Ngka el ngelekel a Rani er a rubak er a Irrai. Ngke se ngera, ngka kid. Urmel, Urmel. Urmel, oi. Me ak mengedecheduch er ngii a kmo se a ngelekiu aikang a kot el meduch el chad er a media. Ngke a chimo el kudengelii a se meduch er a tekoi er a media el ongedecheduch el Merikel me ng ungil. Me a uchul a PBA a mla hire er ngii el meruul el MC tia el ikal tir. Okay. Ngke a kot el ungil a ngerel el mengedecheduch el tekoi er a Merikel, tekoi er a ikel words el lousbech, tekoi er a Merikel, tekoi er a Belau, e? E meduch el entertain. E meduch el entertain. E kede medengei el mo er ngak te mla, ngke a acting director er a ngerel Belau. And he's doing a good job. E le ak orrenges e melekoi kora mengit el tekoi a sexual preference er ngii. Di le diak el tekoi. Le kid a kuk ngerous, oi. Kid a diak el tekoi me a diak do, aike private life er a rechad. Oi, me ng diak dosaod a private life er tir, di ta sei, oi, ng ungil meduch el sebechel el nguu el mo. E bere sexual preference er a chad me le lak. Kede mo meduch el chad er tia el ngar tia el beluulechad e kakull e kakedengmes e kede ngesmad. Oi. Me tia kid el tekoi el uase ki bo mdak, ng kmal ungil el uldasu e ng di diak el sebechel. Le kmedengei mentality er tir. E tia kid el tekoi er a media council, isei kid er a kdu el uasei, aki, e te rullak a ngak el mlo ngerang, Vice President a ngerang, klel, okay. Ng di kmo se tia kid ongtik. Mei me a media er a Belau, di el chad er a Belau a ngar er a member. E diak dolsiseb er a rechad er a ngodech el beluu. Le ngerang, ng diak sel omelengmes er tir, me a lo report a tekoi, e sola, e tobed a ikel tekoi, ngii a diak el mera el tekoi, fake news el kirel a beluu er a Belau. Oi, me te kongei. E merekong a ongeru el meeting me ki bo er a tia kid el Pohnpei. E merekong a chimo er a lekong member, odersii a chimal. Ngak a soak el make a motion. Oi. A motion er ngak a sei, open er tiang el mo er a rokui el chad el sorir el member. Chad er a ngodech el beluu. E ngii a oureor el mo er a TV er a rechad er a ngodech el beluu. Me a kumes er ngii e merekong a sei, okay, me de sengkio. Ka moldars tirke el mle uasei open. Tir el rokui a di mlo sengkio el no, a ngak me a Moses Eludo. Me chelechang e te dmuu tirka kid a rua Bernadette me a rebetok el kot el chad er a meluches a news el olterau el mo er a New Zealand me a Australia me a rua London. El melai a se er kid me a delekikinged me a ngerang e kmal diak a chad. Oi. Me sei kid er a bo el uasei open, e a kudersii a chimak a sei, goodbye diokang. A lsekum ng le ngak a oumerang el uasei a dos kid, kede mesaod a tekinged, e de lodau a tekinged, le tia beluad me ng ngar er ngii sel reng er a klebelau me a klechibelau er kid el diak doltobed a delekikinged el mo er a beluulechad. E ng kuk tia kid el kekerei el beluu. Ng di sel open e se mo er a rechad er a ngodech el beluu me tua, bek bedengir a rechad er a chelsel e bo. E le ngike el Bernadette, ngike el meluches a kot el mo mekngit el tekoi el kired el tuobed el mo er a ikrel Belau. Oi. E omriid er ngii tia el beluulechad. Me sei kid er chelechang ak tuobed er sel media council, te mla mo invite er ngak el uasei me er a press conference me er a ngerang, ng diak. Le tia el press conference er a president, Sel kumes er ngii e ng ngar er ngii el cheluu, e ngka el president a ngar er a sioning dai. Ng ngar er chelechang a ngar er a kerrekeriil. Ng diak sel kora kisa el omengull el mo er ngka el president e kora oba el melemall er ngii, e kora oba el bakanister er ngii. Me ak kmal uasei, ng diak bo ked er tiang. A ber a tia el, e a Diaz, ng diak bo er a press conference, tilecha diak a press conference. Tilecha mengerdoched er a president, le ikel a krirenges, a kora rengerenges. Ng diak lengai a facts el mei el uasei, according to bill el ngerang ngklel, a milengai er a Senate el mle ngar er a sengkio er ngii. Ng diak louchais a ito, se semeriar el louchais a dellikingel a ta me a ta el chad. E sel to me a diak el media. Me ng diak teloi er tir, e tir a medengei, le ak di beches el mo er tir. Le ng a do report a news, e kede report a news, el diak de, ngar er ngii a making news. O, te me omeob a news er tir instead a nguu tia el incident el nguu el mei report er ngii el uasei, el chelecha el sils, e sola e ng ngar er ngii a ngelekel Belau el miltemall, el ua el in custody er a blil a bulis. Oi. Kede report er tia el news. Ng di diak de sei, e ngka ngelekel techang el mla er a skuul er ker. E ngka ngelekel techang el mla er a skuul er ker e mle drop out. Kemam a mo mesaod a history er kau. Tia kid, me a uchul me ng diak bo ked er tir, Brad. Di tia kid, e. Ka mle pioneer er tia kid el tekoi er a press conference. Ng uaisei. Mle start er ngii er a Sunday. Ng uaisei. Uaisei. E merekong e ngak a dirrek el, aika el live. O, tia ngak. Oi, ngak el chelecha el taem, ak se, ak ngar er a Huriping, ngar er a ukeruul, o, ak ngar er a Merikel, ak ngar er a Hawaii, e oltobed a subed, me a rechad a uasei ngka di, ng dibus er Belau, a mle ngar er Belau, a lechub e ngak a ngar. Le technology a mla meskau sei kid el techall el ousbech aika kid el beches el technology. El sebechem el be anywhere in this world. A lsekum a sebechel a CNN el ngar er a Ukraine, me report, e live, e why can't we? Why can't we? Aisei, sel taem e ngak a mla accident, e. Oi. Wheelchair. Uaisei. E kemiu a obengkel a Kuriuo el mei el campaign. Uaisei. E ngak a mle start er tia kid el, aika el ko obengterir e, oumera a Mother's Day. A bang. Tia el campaign er a, tia el sita er a, tia el wedding house er a skuul er a. Uaisei. E ngak a mle dengol, e ngak a mla a bkul a rael. Oi. Ngar er a wheelchair e dengchokl e ngar er a eungel a lius e kemam tirke el kuk bebil a rechad el kuk di ngar, e kemam a sel bla e betok, e sel mle taem er a campaign. O, e ng kebedel el mo er ngak, ngike el buik el mla er a ukeruul er a, mle escort er a chad el mo er a ukeruul er a Huriping, er a Saint Luke, e Ermid. O. E a embassy er kid a lechub e ng tia el, ngike el siarse er a kid el mla er a Huriping, a te metik er ngii, me ng live, ng uasei ngka kid el bla metik er ngii, me ngike el buik a mle live, me ng mengedecheduch er a president el by way of WWFM. Oi. A president a mlo mengedecheduch, a Kuniwo a mengedecheduch e live me a rebek el chad a orrenges er ngii, me tia el seked er a, se mla er ngii er Ngiwal, mla er ngii er Ngaraard, kumdasu e mla er ngii er Ngaraard. Oi, er sel, tia el ngar er a Ulimang. E merekong e sei kid, aki betok a bla kruul el ngar er a beluu el ikel mengasireng el dirkak a ta el happen er a Belau. Ng di ng er a rengrir el recognize the fact that, you know, I came here with the idea and technology. O, a technology a di mla ngar er ngii, ng di ng diak lodengei, ng diak lo, e sei kid er a kbekereklii, e ng di mlo radio station tia el beluu me a TV me a, o, kesali, o, me chelechang a kuk Ak kmal medengelii tirka el ngike el bla mad el dirrek el oureor er a Belau, e. Oi. A Charlie Olkeriil. Olkeriil. Ngike el dirrek el mla er ngii a kulemekekerei a ngera el oberael el mei er a Ngiwal. Oi. E dirrek el ngar er a btas er a lab, e dirrek el ua el kora library el delul a radio, e di diak a TV. Oi. Kuk di bla er a ngera, ia, mesaod er ngii. El ngak a ulsisecheklterir tirke el mle ngar er ngii a beluu. O, te mle tiang, aike el litakl er sei te mle tiang a rua Patrick me te omechar. Me ak uasei, ei, ng diak molai aika el rokui el mo osisiu a music er kid, kom kuk di ngmai a telang e merekong. E tir a ngak a mechititerir me te omechar, me te mle tiang el omechar el mo complete er a music library er tir er a ngerel Belau. Aika bla lobes. E le ngak tia sel ngar er ngii a program er a government el ngar tia el blai, e ak uasei, me moutekangel e Rani, ngka kid el Randy, el ikang. el joint broadcast el obengkemam el tia el talk show er chelechang a tekoi er a kabelment e ng diak el tekingel a Diaz. Me kuk tilechad a kloklel a buai me tune in. E te kmal tune in me sel ngar er ngii aika kid el program er a kabelment e ng blechoel el me tuobed er a ngerel Belau. Sel ki meruul er a, ng diak a press conference, sel ika er a tia el COVID-19, se 2 years el kim joint broadcast el ngii el obengkel a ngerel Belau. Oh, I see. Oh. Me ak kmal mereng a sulir. Oh. Ng di ngar er ngii a ikel, tirke el style el ngar er a chelsel, me te mengedermaot, ng di. Bitirir e ng te kuk smecher el uaisei. Diak el sebechir el appreciate er a kuk lemeduch er ngii a chad, me a lechub e ng. Le ngike el Brandy, brother, ngike kot el ungil a ngerel a tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau. E sola e mlomes a rengul er a editing. Ngike kot el meduch el edit e meruul a ikel commercials. Oh, e mengitakl. E mengitakl. Ngike di MC el mo kid er a itakl er a. Ngka diak a rengel e ng kuk talent er ngii. I see. Tolemolem. Oi, tia kid a kot el kora kel de kot. Ngka kid el lolekoi el mei. Oi. Ngka el kuk concern el citizen er tia el beluu. Ngka leaders el kmo se ulemes a session er a Olbiil er a Kelulau. Ulemes er ngii a YouTube. A Senate. E a governor er kemam me a speaker er kemam a mla luchesii a babilngel el mo er a Senate, a mo er a President el olengit a udoud el 150,000. El mo ngerang? El mo mechar er a bomb er a ralm. E dirrek el kuk ngar er ngii a problem er a, tia el bab er kemam, a bab er chelechang dirrek el ngar er ngii a problem. Di kuk el mekedong el mei a klase. Tia kekedei a ki mengitakl er ngii el mo er a former governor. Ngera ur tia el itakl? Me tara, me tara, oh. Oh, I see. So, tia el ngitakl el mo er a former governor. Former governor a kuk. Ta former, mo ousbech a ngak le mla betok a former, ta mo lekoi er ngii. Ta mo lekoi er ngii. Omdu el sa former, e le ngar er ngii a former governor, ngar er ngii a Chris Peter Metet, me a Elmis, oh, tirke kid a mo lekoi er tir. Ke mla mlo? Ele tir kid a meti. Oh, mdeli a ngklel, okay, kid a ta er a former. Ai, kid a le, meti, ba, 10 years, ba, 8 years, eh. E di el a, tir kuk administration, ba, el a lmuut el 2 years. Ba, 10 years. A lmuut el ba, kuasei. Tia el odei, kuasei, tia el tekoi er a politics. Ngera le kuasei, ngera me diak el ngar el mo er a president. Te mirruul a supplemental budget. El ngar el oltuu a supplemental budget. Te kuk mo er a Senate. Kuk a mle kuk a interpretation er ngka el chad el mo er a. E kuasei se, ak kora concern er ngii el sei, a kumes er tirka el merreder er kid er chelechang. Kora mla mo concern er kid er tia el tekoi er a ralm er a beluu er Ngiwal. E kemiu kom ousbech a ralm? E? Kom ousbech a ralm? Tia el chelechang, sel metemall a bo me tia el problem er chelechang. O, me ng ngar er ngii a problem er a ralmiu, e? Ai, me a lechub e ng bebil er a taem e te mo er tia el dengit, e. Oi. E mla mo kekerei tia el ralm. Aike require, kid e ngar er ngii a lechub, when it comes to maintenance, we're very poor. I see. Ng ua mla er a government, brand new, mla lotengelii, ng di sel ta el rak e mengeklalo, ke me mo er a, diak a check a oil, diak a, aika el vehicles a require, a kora release el film er ngak el uase preventive maintenance. I see. Oi. E merekong e tobedii ng ua sesang, tia teletelel a check a battery, e melai a kuris er aika el differential, me a lechub e de change a oil, me. Aki, kede olsisechakl aike el rechad er chelechang a kid el telemellel aika el mesil, a ng kiriu el mo, ko ngar er ngii a maintenance er ngii, ngar er ngii a chad er a government el meduch el mengituk a bomb me a ngerang, klel e me ko pull a services er aika, a state er kemiu a kirel, at least e kuk el inspect aika el pipe, me ng uase ng kelel bla el mo kora, aika a mla mo chemars, le tang mla mo chemars, me a lechub e ng mla, a mesil a ousbech a oil, me a lechub e ng lubricants, el lubricate aika el mechanical part er tia el bomb. Aike kid a ngercheliu, le sel domes, ng sel kid a chad er Belau el diak doumera a tekoi er a maintenance. Me ke di owner er ngii e merekong e rurt er ngii el mo sel lemad, se mla metemall. But preventive PMCS a ngklel er kemam se er a kim ngar er a soldau. Preventive maintenance check and services. O, me kede prevent er ngii er a before becomes a big, big, big problems. O. Sel a mera el tekoi el tirke el start er tia kid el ker a loba er a PUC el chad er a Belau. I see. Di bo lorolii. E oitii. E mera el bo er a kuker. El bo a bebil el bo er a dengki. Oi. A lechub e bo kirel bo a dengki. Oi. E tir a kuk ta bo er a rengel me a lechub e te bo lak a bo, te bo kangkei a bo tutau. E a loit me a bebil el di bo el betesii. Me ka mesa. E a ila me a kuk mle problem er a, e a bo di ker a rengel. El ki bo mesa ki bo res er a isei er chelechang, e kmal kerekikl er kid e medengelii tia el kid. Ng uaisei. Ika el mla er tia el beluu e ki bo happen er a kid. Sel bo kmal kerekikl er kid. A di bo problem er chelechang, kmal di bo kerekikl er chelechang, di bo a dengit. Betok er tia el. Le mla mo meched. Mla mo meched. E kemam el ngar er sel beluu el mla, kemam el ngar er a bo. Ngike el di danga stob el meringel a rengul er a lebo. Le ng mad e dok el mera el mei. Oi. Di bo tia el mle dab er kemam. Me se tia kid e te kuk rullii tia el ngar er a beluu me kuk di serve er kid el ngar er a chelsel a beluu. Tirke el kuk ngar er a ked kuk bai mekang. Aike, sei kid el bo sel rael el ngar er eou. Sei kid a kid e bai kuk rullii el di serve er a tirke el ngar er a lease el bo lmuut er a ibekang. Ua telkib er a kaingeseu. E tia di mle rullii a ki di mlo ousbech er isei. E tia, remember er ngii el company er a Belau, e. Sel taem a rua Belib a mla er tia el osui a Missouri. Tirke el ba, e rullii sei kid el uchul a ikang, e remuul a ikang kid el ua a tank me a ngerang, e ngar er sei kid e oba el mei er a beluu el mera el mo dulai bekang. Tia a ngerchelel a PUC e bra. Uai, me a kuk ngar er a chad el uasei. Aika el bo. Kera ngar er a PUC a governor me a speaker me a remurt er ngii. Ngerchelel, ka hale, merekong e telii tiang. Sel lemad a dengki me a lechub e mo diak a ralm. E kede mla se ngerchelel a PUC. Ng di, come on, get, ask this question. Ng techa ngike el mo suffer, ng diak el kau? Diak el kau el chad er Ngiwal a suffer? Ng uaisei me a kuk. Uaisei me a kuk uaisei. A bo dousbech er a PUC, e beoud. A ulemetecha bo start el kuk bo start tia el. Morael, ng diak. Tia Babilon el bo er a Belau. E kede mla bo beoud el ongtid el ua president el diak bo olengit, hale, ng kau rong, ng diak bo olengit er a Olbiil er a Kelulau, Olbiil er a Kelulau a diak loruul a baeb. E a udoud er chelechang, tia ngerchelel a PUC, a PUC er chelechang a agency er a semi-government, el di tir el generate a revenue el mo er tir, diak el fund er ngii a government, tia el Olbiil er a Kelulau. Aike el udoud el lesuk el chelechang aike kid a lolab el operate er tia el klalo. El okiak a harau. Ng diak de bo er a PUC, kemiu el chad, ka hale kuker kau. Ng oingerang el taem a lechub e mla ta el merenges er a last el 5 years el uase mla er ngii omengiut er tia el dam er kemiu? Ng diak e. Le kom mla mo ultuil er a government, e sel lemad te bo lemekngit tia el ralm, e ng kemiu a kot el mangel. Ng diak el PUC el mangel, ng kemiu. Me kede mekerang, preventive maintenance. Governor a sebechel el uasei, te merreder er a public work er tia el Ngiwal. Morael el mo er sel uchul a baeb e mesa el uasei, kele bla bo el klou a dengit er a chelsel. Kele bla bo el blil a chudel me a bersoech me a beab me a ngerang el mla tmuu er a chelsel. Ng pull a maintenance aika el ralm er kemiu el melai el uaisei kid el mo. E kom mo chebuul, e te rengalek er chelechang me diak telechelubel e mo er a skuul, te mo ksulau. Me kemiu a olab a mekngit el ralm el olab el meruul a keliu e. E diak, no, there's no purpose of that. E a tela el bo er ngii, e. Aika el lulebsibs el bo er a chutem, a chelsel bo er a. Sei kid sel ralm el bo er ngii. Di tia el bla double bab. A tia el dirrek el bla er ngii a bomb. Di a chad er a PUC kuk kilu el bo er a kuk er a ta er a beluu e kuk mo milses me aika el bomb er tir. E tia el double bab, tia el bla el ngar er ngii a, bla el bo clean er ngii, di bo clean er ngii, di ua di diak a belkul, diak a chad el ousbech er ngii. A ngar er ngii a ikel tekoi el uasei. Aika el di mengitakl er a former governor. E di blak a rruul e di a tekingel a kmo sei, e lak a uldak. E lak a uldak. Me ngii el dolekoi, ng di kom mlo ngmasech, ng di ua omolecholt a delekikngiu me a sikiu el chimo el beluu el mei er a buai. E tia beluulechad a orrenges er ngii me te mla omdengei a se ng diak a ralm er a Ngiwal e te di mechiuaiu e omengull seven times. E mekerang, e diak a ralm. Bekiis el ordechii, lak bo er a Olbiil er a Kelulau, le Olbiil er a Kelulau sel otobed a, sel rusii tia el, aike kid el sel block grant, sel rusii el mo er aika el 16 state. E kom kiriu el se tuiak aika, e le kurrenges, a ta er a tekoi el ngar er a chelechang me a diak understand. Kid a dirk ngar er a chelebuul a COVID-19, e. Me kid a keizai. E aika el parir a uchul a did, me a parir a uchul a ngasech, me a parir, parir, parir. El mengoit a udoud e mo er sei me kom omengull el oliis er ngii e me mla expire el kall. El a ta er a knoris er ngii, meeting. Mo er ngii a meeting er a ngerang klel, oi, symposium. Mo er ngii er ker, mo er ngii er a West Plaza. E obong, breakfast. E a rechad a mla arrive el mo attend er tia el meeting, breakfast. Me a uchei er a meeting e tir a omengur, breakfast e kaderoakl e mengaus a chemelid, e whose expense? Our expense. E merekong me a 11:30 me a se stop, e le kid a omengur, te mla breakfast, e lunch. E ngar sei kid a se, e a domes er tir me a se, me ng diak a tin foil e kuk, bo mngai a tin foil, le te kuk me a melemos me aika el kall el olab el mo er mei. El kall er a government. Uaisei me a uchul me ng kall sel er a ki mad a dorasu. E dilu el uasei, tia kora bo diak el kuk mo er a president le mirruul er a supplemental budget. Belkul el kuk a dulkii el mo er a Olbiil er a Kelulau. Ngerngel el sel loruul er a budget e a bek el chad a ngmai a ududir. Me a blingeliu el telang, 500 and 600,000 dollars. Tia di bla el chelsel a budget. O, me sel telemellel tang, telemellel a governor, diak el make sure aika ngar er a chelsel a budget. Diak, le tia di bla el telemall. Me kom mengiil me te kmal, tia kid el diak el preventive maintenance a ksubedau. Dimlak el telemall me kom mengiil me te kmal e mermurt el osiik a udoud. Aikang, kemiu a diak a sebechir el manage er a tetemus el state e. Diak, aika kerrechelel a PUC er a tekoi er a betel. Ng diak el mer chelechang, kemiu PUC, a PUC diak el ker e ngerngel el chelechang. Uaisei me tia ki mle mengedecheduch er ngii a sus me a. Me kom di mengedecheduch e chelechang a diak a sebechir el kuk a kelir me a diak lolechol. Me mstop el mengedecheduch e mngasebelii e mtobed el kutmeklii tia el ureor. Diak lak. Oi. Uaisei. A bo er tia el. Kom di buil a excuse e ngerngel el chelechang. Excuse, excuse. Excuse is just like an. Tia, io, kabo. Kabo. A bo er chelechang, a bo er a dengit. Le ng bo diak sel ralm. A uchul me ng kmal concern er a uasei. A ki kora break el governor. Di governor a di kmo ng ngar er a uldasu, ngar er a uldasu. El 18 years el ngar er a uldasu el bo el break. A uchul me ng kmal concern er a uasei. Ng bo er tia kid el ralm. Diak a understand a tekoi el kulekoi er ngii. Ng diak a ngar er a preventive maintenance, a uchei er a lemetemall e take care er ngii. E le kom mla metemall me ng diak a mtelechelubel e me tuobed er a buai me kom kaidelengelak. Me ak, ng kired el kot a rrau aika el bomb at least e mrellii a preventive maintenance a sei. E le ngak tia di ngiluu a ert er ngak el nguu el mo er a, ne kom te service er ngii, change a lower gear, change a oil, o sel separator, water separator, change. Aike kid a preventive maintenance. Me a uchei er a bo metemall tia el bomb er kemiu, me a lechub e metemall a lemiu, e ng kirel ngar er ngii a chad el monthly, ng mo er tia el uchul a ralm, mo er tia el dam, ng check, me se tiang lemull, ng diak kelel kikiongel, kelel. Ng di ng diak. Kom mengiil metemall e merekong e tuobed a se, e Olbiil er a Kelulau. Ak bo er sel tiang. Tia diak mesa el ralm. E ngera me ng diak mesa? E tia ikal omsibs el bo er a sel a uchul. El tomsibs er ngii e nguu el mei er bab el bomb, oba el mei er bab. Me kom mo check er ngii tia sel lorael el bomb e ng diak loltobed er a ralm. Ng remurt er sei kid el baeb el me ngmasech el mei er tia el bomb e ng membiil el mridir a beluu. Me ng diak mesa a ralm, me diak, you don't have to see water in order to pull maintenance. Me sei kid sel lsekum a bomb er a dengit, e tir a bo dengit, kmo se ng bo diak a ralm. If you pull maintenance, be hal kulekoi a American bo understand. If you pull maintenance regularly, then you won't or will not face these problems. Se tekoi er a Merikel, ke mla mo understand er ngii? Diak, medengelii, le ke mla study el Belau. Ak kmal medengelii. O, me lak stop el mangel. E lak bo er a Olbiil er a Kelulau. Bekiis el chimo el beluu el mo me check er ngii el uase tia el bomb a ngar er a, e mo march el mo er a obis er a president el uase me dudam. Le kemiu a ngar er ngii a ududiu el mo er a finance. Ngak tia el belkul, ngak tia el belkul el uasei, tekoi el mo er a Olbiil er a Kelulau, e dimlak el kuk mo er a president. Ng telemellel a belkul el uaisei. Ng telemellel a, kemiu mle sengkio er tirka kid el uasei, tia ngar er a uldasu, ngar er a uldasu. Kemiu mle sengkio, hal mo temel a sengkio, me kom me aika kid el siopang, el keliu, me aika kid el kerbou, me a le mei a, me a le mo er a sengkio er ngka kid el osisiu el melikiik er tia el beluu. Tia, tia, ka lebe kuuaisei el ak bai bes tu bedau bo. Bo. Ka lulbeketok el bek a kuasei. A Diaz er a ki mle meet er a ta el blak, ki mla belkul. E ak tobed e kuasei. A di ko bo sengkio er a former governor. Le kmal ungil a program er ngii. Le kulemes. Oi. A kulemes er ngii sel ngka el former governor, me dousbech er a ngak, Ellender Ngirameketii. Ngke mle ungil governor. Ngii a result. Oi. E le ke medengei el mo ngerang, mlo tobed a ringel ngka mengedecheduch er tirka el chad el diak. Me ngka a olecholt a siasing, aika kid a bla kruul. Sa tia kid a siasing er a bla kurellii. Tia kid a siasing er a bla kurellii. Le ng diak sebechir el menguiu e understand aika el doruul el report. Diak el chuiu el understand, me kede mekerang. Me ng mo siasing el mei e omis, me tia okrok el bung. Ngak a mle live er sei me a kulemes er ngii a chelebuul a ngar er a Belau. Le ng diak sebechir el comprehend aika el tekoi el llechukl er a chelsel tia me ng mekerang, me ng mo siasing er aika el project, e oltobed a siasing er a project. Bravo. Aike el dosaod er ngii. Di ngar er a uldasu. Di blak el beskau se aike el siasing. Oi. A ulebeltelemall er ngii. Me kora, diak me kultur. E ng lulbeketok el bek a kuasei. A Diaz a dilu er a kuasei a liko kmal mo sengkio er kau kmal ungil. Me, oi, me ngera me di lak msengkio er ngii e mretain er ngii? Le ta kid a di sal te a telemelel sel taem. A ngar er a ikrel me diak mesa sel chelsel. E ngak a di ngar tia medengei el uasei te mla mekerang er tia el beluu. Le kom kautuloid. Di ngar er a chelsel, e diak mo medengei sel kmal chelsel. Le kom kautuloid. Ng di mo oldak a chad e kom kol a ngerengel el chelung, kol a Diaz. Oi, kom kmal mereched el report a telemellii, e sel uasei ng temel a ureor, e ng diak mkaidesachel el mo rullii a ureor. Tia Belau el rokir el di uaisei. Me soam el mesuub, a kmal uaisei Belau el rokir, e ng diak soam el mo ngodech. Te kora sel tiang. Oi. Aki el tekoi er a ua rubak me a remechas er a lukak. Hal, me molekoi excuse er kau, e merekong e kusia a melek. Hal, sorry, tiang, e. El tekoi er a klaibro er a dui me a ngerang. Aki el friend er kau. Oi. Ia. Ngilai a dilu el kuasei tia el kiuar a mera el tali me. E aki el mondai er a klobak. E ngera me kom mad el di kau mondai er a klobak? E tia Belau er Belau. Tia. Tia kiuar er Belau, beluu er Belau, Belau el di uaisei. Tia, kemam er a Oreor a kora. Tia, tia, kemam er a mondai er kemiu, beluu er Belau a ngar er ngii a mondai er kemiu. Tia, kemam a mo diak a mondai er kemam, le ki mla subekli. Tia el kau tutak er a kort. Tia, aike claim er a rechad. Claim, diak. Kemiu tia el kau tutak er a rubak me kangil di kemam er a kort er a kuk kalsang. O, le te meruul a, tirke el chelechang a omekedong er a ta er a rubak el ngodech. E diak ta, Ngirameketii a se tirka kid el chelechang aika kid a dui loluchel. E se tia kmal tia osisiu. Oi, me sel tia kmal ua, aika kid el ngar er ngii er Belau er chelechang. Kemiu, hal kuuchais er kau a ngerngel el chelung. Ng diak a state el diak a mondelengel. Kmal diak. Uaisei. Oi. Ng di kemiu a tokubets el kmal betok a mondelengiu. Ng diak bo el ta er kemiu e mo bai chimo el tekoi e mekedmeklii a beluu, e ng chebuul a beluu el ousbech er kemiu. E om di mngar er ngii el mo, me one, two, three, derurt el mo lmang er a Olbiil er a Kelulau. Le sei el bo saod er ngii a ua constitution. Aika a bla mketiterir el oltuketerir a chelsel a. Lu kau me ngak a di mesaod, ng di nothing we can do. Uaisei. Nothing we can do. Kom mes tia el mle el buch el mal, kom mes tia el buch. Gloria, soak send er tia el kom. No, hal, soak kusi tia clear red man er ngii. Diak, ak di ongela. Ia, tia el kal concern, e. Concern citizen. Oh. Diak, me kol, me oktin kal ngerel, lu, ng di ongeroir er kid, ng di ongeroir er kid, ng di ongeroir er kid, ng mo ngerang. Ia, a ta er a tekoi er chelechang, ka bai mesa el okesi a omesodel. Me ak mla smodii, a ko se ducherreng. E kid el ak medengei el kmo sei a bo de merek el ngar er a show. Oi. E kulterekokl el bo medengei el kmo sei. Me a lungil a lsekum ng diak el sebechel el okesi. Oi. Ngar er a YouTube, le ka di ngar er a YouTube. Ng di el a set, Te kesai el chad a omes e te mechesang el chelechang, me ututar sei me te mechiuaiu. Oi, me a bebil er a ikel different time zones, e chelechang a te mengiil el mo er sel care of er a ureor, e merekong e mo er a blirir, oi, me te honor a hirer, e merekong e meruul a sasimi er tir e oubiru. E orrenges er a ngerngel el chelechang. Me sel a concern er sei, ak bo de merek e kuk telok el omekedong. E se kuk di blak el sal e bo mter a osoi. E kuk telok el bo mter a tutau, kuk se diak a klalo, kuk se a ked a diak. E me sei kid a mle soal, sei kid a mle soal bo mter el uasei. Kora kuk kuk el kirel tia el beluu. Oi. Ke oker er ngii el uasei, ng tela el ngeso a bla mo dureklii el mong e kmal mo er a ngerem. Oi. Kom kuk mo melengmes el uasei ngak me a ngerngel el chelechang a diak ki mududel el meruul er tiang. Sel lemei a question er kemiu e aki melasem el answer. Ng di lak mrengesil e ng dimlak a tera temiu, kemiu me kemam. Oi. E kede mo mekerang. Kede offer tia el klalo. Diak, kemam a di mesaod a ikel kuk sebecham el smaod. E a lak. Uaisei, me tia el lolekoi er ngii a kmo sei. Soak el bo rongesii a Diaz, di ngii a rechad a ngar er ngii a chelsel ngii, e. Di medengei el kmo sei, di mle promise el kuk soak el bo rongesii. Me a lsekum e kuk mlo diak el sebechel el rongesii el betok a chelsel er a Friday. E kuk telkokl el bo er a YouTube el soal bo omes er ngii. E, me a lsekum er a YouTube el omes er tia el dikea. So what? Ng diak a problem er sei. E, el problem er ngii, le ng diak lesang problem er kid. Diak a kulekoi er kid el ngar er a uasei, soal bo rongesii. A soal me a sebechel, a lsekum ng diak el sebeched el otebedii, ng diak el otebedii, me ng diak el ko loungeror er kau. Diak loungeror. Oh? A di kmo sei, e soal bo rongesii, me ngera kuk uldesuem el kirel tia el tekoi. Diak rongesii a uldesuek e mekerang, mo ungil chad e mo betok a ududel. Ia, Pilar, diak kudeklii el rongesii. Hal, e kutobed aika el note el mla mei e kemam a mo, a mo ksei er kau el di oungeroel. Okay, tia kid. Gloria Hunter, good evening, Mister Diaz, Ngerchelechang, and all your staff. Thank you. Enjoy watching your show back in Saipan, advance, eh? Okay, happy, Ngerchelechang, ka ngera me di ngak mdu se happy, ka Katolik ng diak? A ulebak dilu er kau el uasei, bo suub er a Tuesday. E a Friday bo kulbesuub, le kmedengelii tia el kuk bo msaod. E le a tebetokl el chad a orrenges er kau el oungeroel er ngak e mla kaitebetobed el mera el mo milil e merekong e diak lorrenges. E le a omdu Happy Easter, e ng diak lodengei e te melim a rrom er chelechang. Me bai kilo se er a beginning, ko se, "Happy Easter, all listeners around the world." Okay? Or you all. Me te mo se, hale, hale, e mdu el uasei ak mo mesod se tia el selsek a melekoi el kirel a, ia, Happy Easter. Me te stick around e rongesii. Ng di er a lengar el sebechir el mo er a YouTube orrenges er ngii. Ng kmal diak el kers. Ke kmal omes a lsekum ng se ngar er a 1000 el chad a orrenges er tia el program er chelechang. E sel klukuk e mluut el mo visit er tia kid el osisiu el program, e mla triple. A di sel a rechad el orrenges er ngii el. Uaisei, er a Friday, sel bo ngar er a Biblia. Oi. Preparation, e. Preparation el kirel a Easter. Preparation, o, el kirel a Easter, uaisei. Uaisei. A Easter, el a sel Sunday. Easter Sunday? Sel, oi, sel bekiis a, yes. Kemam a re Muslim a kmal diak ki modengei el aikid el Easter. Sel Easter. O, ng kuk di kemiu a, o Easter, kemam el Muslim, e le ngar er ngii a chimo el chad el se classmate er kau e Ngerchelechang. Buik er Belau, buik er Ngaraard. O. Kmal kole uasei. Ia, hello. Kmal classmate er ngak e di lak a skuul. Ka bong. Ia ngak el John Doe, e ke remember ngak e classmate. O, ngak a kmal remember er kau. Ia, a kumekedong er kau le ngak a soak el ochotii a chimo el bades er a Biblia. E kemam a rechad er a Jehovah. Me a di se a rechad er a Jehovah. Ole, hal ngar er ngii a chad er a Biblia, e ngak a mla mo soak el chemiis. Oi. Le ng tirka el olterau er tia el klechelid me a klaumerang er tir er a Biblia, aika mla mo kakebos e te kautoketok me a protest, me a Katolik, me a Protestant, se Protestant, ng ukai. Oi, me a Jehovah, me a bek el bedengel a klechelid, me a Mormons. Di kede dodengei el se ta, Biblia er a bo doumerang er ngii e Ngerchelechang. Ng diak mei me telkib el oungeror er tir el se be nice. Ng diak, a ngercheled a di orrenges a ikel tekingel a Dios. Oi. E merekong. E obeng pias e mo er a, a ngklel a Dios er kemam el kuk Muslim e rang a Allah. O, uaisei. Oi. A bai ungil tekoi el sel, A tubetekel a Dios el beldukl. Oi. E kid a ungil dorrenges. Oi, okay. Ng diak bo er a chad, e kuk diak bo dorrenges. Ngak a deruchellel tia el ikelesia. Oi. Ng diak, ngak a. Tekoi er a Dios el betok el tuobed. Oi, er a Dios er ngii el ng kuk oumera, ng di diak kudengei el uasei, ng techa melekoi el merang er sel bebil er a taem aika el tekoi er a Biblia er tir a mo kakebos. Kemam a diak ki mo oumerang a tekoi er a Kurismas. Me kemam a diak ki mo oumerang a blood transfusion. Ng keskel a Biblia, e sel bo losaod er ngii e te rullid el mo oumerang el uasei tia mera el tekoi e kuk mo chetid el chad er sel klechelid el ngar er ngii. Me kede mla mo confuse. E a kumdasu a Rubak a dimlak el create er kid el mer tia el to confuse everybody on this earth. El a tia kid sel bo er a Biblia, e. A lorael a taem el bo er a mei. E tirke el dmu antikristus. Kid a me tuobed el me mengeuid er a beluulechad. Oi. A le bo diak a constitution el ulterekokl. Oi, diak a constitution a la mlo er a Guam. Ng uai. A le tia kid a chimo er a note, e ka teblong. Funday, life quote, "Better to be slapped with the truth than with a lie." Oi. E tia tekoi el mer ngak e ngar er ngii a lulu. Ng di ungil a leberngau, e. Ng di ungil a leberngau el oeak a tekoi er a klemerang. E? Bai ungil a leberngau el melekoi a tekoi er a klemerang er a omomulak. Sei kid a translation. Yeah. Thank you, Diaz Broadcasting Company, for giving us the honest truth. Ka mesa sei, honest truth. And don't be afraid to tell the truth. Nothing but the truth. So help you God. Okay? And okay, thank you, Diaz Broadcasting, for giving us the honest truth. Sei a uchul, e kom number one. Best show er a beluu er a Belau. Yay! Thank you. Okay. One more from Gloria Hunter. She said, "We who are away from home, Palau, appreciate your show and thank you very much." Thank you, Gloria. You know, thank you. Say hi to my brother Joey and Brel and also Parker. Those are my friends. Yeah. Thank you for your comment and God bless you all. Okay, dolemolem el ngar er ngii el along. Aika, imo el ika. Le mei. A lulebengedong el mei a kmo se, ole ka buk tia ulta. A Diaz e kuk terkesii el mla senator. Mo te kuk teletelel a llach. Ai. A kuk mla er a sel, te kuk ngar er ngii a kuk mla metal el uasei. Ak kuk mo a bek el uasei a llach. E bo er a ikel proposal sorir el bo ltobed er ngii. Di ikel ngalek er a ngodech el beluu. Mla er a Belau a mechell. A rechad er a Belau a adopt er tir. E a rechad er a Belau a kuk tilobed er a Belau. E a ngalek er a Belau, e a dikea sebechir el bo passport er tir. A dikea sebechir el bo er a ikrel Belau. E ngar er ngii a kuk uldasu er chelechang tirke el kuk mengedecheduch el uasei, kede osiik a rolel e te mo sebechir el bo ngalek er a Belau, el bo sebechir el lorael e te bo ngar er ngii a passport er tir e te passport er a ikrel Belau. Ng di se el kirel sei kid. Ia. Le constitution el delil e sengkio er ngii a kmo el uasei, a ngii me a sebechem a lak el ngar er ngii a Palau e ng diak mngalek er a Belau. Let's stick with that. Le kid a kekerei el beluu, tia 188 square miles a klungel, el bo meruul a llach kid, e te me tia me te milil el omechell er tir e omriid er tir tia el beluu er a Belau, e kmal di kedeb el taem e tir a mo merreder er kid. Di mo mesa beluu er a Fiji. Me aike el bebil er a beluu er chelechang, el chad er a ngodech el beluu el diak el resechel a chad er a Belau, e ng diak mo orrodel er tir, me a diak mo, se el merrodel er tir ng di limited. Ng diak kudengei, tir, ngak a mla sei, lak dongit el tik er ngii. Le uchul e ng chelellakl a beluu er a Belau sel kumes er ngii. A dirkak de open er a chesmered el mo merrodel er a rechad el ngodech el rasech el me tia kid a reseched a chad er a Belau a diak a sebeched el teloi er a ngii di el rasech. Kede medikik el chimo el beluu. Le tirke outdo us in many ways. Te smart, e meses el oureor, e meduch a rengrir, e tekangel. A chad er a Sina sel moltoi er ngii e ngmasech er a chad. Ke ngmasech er a chad me te bur a mrungel, e ng di diak el bo er ker. Tirka el rruul el chad el uaisei, me diak el sebeched el dmak kuk klengar er a belurir el bo tia el oilil el lorael, e lak do, tia 188 square miles el di, kede di open er a chesmered a sei, welcome. Tirke el tela el 11 million el illegal aliens el remurt er a beluu er a Merikel me ng meringel a bdelir a chad er a Merikel e te mla ngmai a kakerous el rasech el otuu er tia el beluu. Me ng, el USA er a, ng diak dosei, tiang USA er a rua ta. Me locha mrellii a Belau, ngak a omtok er sei. No, soon, le ng mo smau tirka kid el me tiang. E merekong e kauretakl, e mo dioll, e mechell a rengelekir, e merout, e omriid er tir e merael. E kid a kaututkang el chimo el beluu el uasei, me a passport er ngka el ngalek. Kululuuch er kemiu. Tirka mera el tekoi el mle ua ikel proposal er tia el di merek el revisit er a ngalek. Mle ua ikel proposal e te mle section el mekodir el diak el sorir el uaisei. No, oi. Berem el uaisei kid, el olemolem el uaisei kid, el mlo dmak el chimo el beluu e sengkio er sei kid el constitution er kid el ngar er a chelsel. Me lak moruul er tirka el mo omtetoich a mederir er kid el me tiang omechell a rengelekir, omriid er tir a sei, e someday soon, e. E omko ngera el tekoi me ngike kid el ngalek er chelechang a mo medengelii a milechellii. Me bo sponsor er tir el, kede mekerang. O, kid tia el ko el mla lellakl, tia el COVID-19 a mle lolechiis er tir me te kairirir el mo er a belurir. Me a sel kurael er a rael el medidriik, el ungil, el betok a udoud, betok a kall, betok a bek el bedengel a ngar er ngii a dengki er kid, ngar er ngii a skuul, ngar er ngii a kort, aike el rokui el basic necessity er a klechad a ngar er ngii er tia el beluu er a Belau. Me lak mongit er tir a constitution er kid e kede mo cherecheriaol. Ngar er ngii a chad el lurrers er sei. Oi. E kuk mle kora el mei. No, me mo ngar. Kuk uasei, diak tia mera el bo, tia kirel de melai er ngii, me a kekerang. Kid a mla mo mekesai el chad. A rengeleked a mla betok el dikea el sorir el kiei er a Belau a merael. E tirka a kmal ungil, tir a ta me a ngerang. Ua el bo el ika bo sebechir el omechell a rebetok el chad, bo betok a rechad el ngar er a Belau. Mo obes er a Belau. Kingel el kall el mekedong. Ia, kingel el mengensang. Ngera di omdasu er ngii a se ko ousbech er a, sebechem el mekelii a klungel a ildois el me tmuu er tiang. Tia beluu er a Huriping el belurir a over 100 million dollar, diak lodengei el uasei te mekerang e domekar er tirka. Se Sina er chelechang el ngar er a osisiu predicament. Tia Merikel er chelechang el mla mo meruul a keit el mengesimer er tia el belurir, e ng dikea el mechitungel e te chemiis er a belurir el mei er a Merikel, el mei er a Merikel e ng land of opportunities. Kululuuch er kemiu. Lak mongit er tir a constitution er kid e kede mo cherecheriaol. Okay. Halekiuii tia el chimo er a note el mla mei. Champagne 7. Good evening, my brother in arms. Kau a mo co-host. O, ng uase kau me a co-host. Kau me a ngerngel el, oi. Kmal diak kim join a ikel bebil er a talk show. Tirke tekingir a kmo, ak mla er ngii me ak medengei. Ak mla er ngii me ak medengelii. A show er kid a kuk mo aki mla er ngii me aki riruul. Ng soal mlo, ng di ng sel change er a ngklel tia el show er kid er a ngerngel el lechub. Uaisei, uaisei a bo. O, ng uaisei, good evening, my brother in arms. Kau me a co-host, kmal diak kim join a ikel bebil er a talk show. A leko ng diak join, diak lomes, e. Tirke tekingir a kmo aki mla er ngii me aki medengei. A show er kid a kirel mo uasei. A kuk mo aki mla, a kuk mo, uasei, a kuk mo uasei aki mla er ngii me aki riruul. Oi. A show er kid, ng soal change el uasei aki mla er ngii me aki riruul. O. Oi. A rang, a Champagne 7 a former military. A ua uasei. A tekoi el change er ngii kirel bo ruoll. Ia da. Ruoll a tekoi, e. Le ngar er ngii a kaudesuall, a kaususechakl, a uriul me a kirel el kuk. A kabelment er kid a ngar er a cheled. A kabelment er kid a ngar er a cheled. E dotaut a tekoi er a ureor. E te dilu ng diak el ngar er a cheled. Te kot e msodii el mei er kemam el uasei ngera kabelment e ki mo dengelii a kabelment er kemam, a betok er kemam a omdasu el uasei. Tia el kabelment er kid a ta er a rechad. Ng kuk chimo er a charm. Me se, me tia el kabelment, kede betok er tia el kabelment, ta kabelment, kau ia kabelment, oi. Me ng a lsekum ke ngerecheled, kede mekerang er ngii, oi. Kom mla doi ngii, kom mla er a chelsel e tuobed el mei el kom ngar er ngii, te melemsa er kemiu me kom mesaod er a kabelment, kululuuch er kemiu. Ke mesaod er tiang, e? Ke mesaod er tiang. Oi. Ka kid el ngar er sel citizen er tia el beluu. Oi. A dirrek el kmal mesa er a, oi, tia kid el kesus er a Ibadong. Oi. Uasei. Aika el bebil er a show a ole sel kureng se. Oi. Ka ulekoi el bebil. Tia el show er kemam a ngar er ngii. Tia diak ulab el eko er kemiu me a show er kemiu. Ko mesa show er kemiu, ko tia. Ngar er a ikrel e bo el delak er a. Di bla kuk ngar er a chelsel, e me tuab, te kuk se, ng dirkak a ta el bo er a chelsel sei. Aika el tekoi el bo ltuobed er a tirke el chad el eko er kau. Di ikel kuk bebil er a sei a kuk sei. El kot el bla ngar er a chelsel, e tuobed e me er a toldalak el bedul a chelsel a kabelment er Belau. Sei a ko omtodel ka ikid el chad el mle chad er a dul er a kesus. Ai. E kau tia el bo ltodii me a klou tia me a kuk tia el chad a mle tia el ka ikid el chad. Lak bo er a chelsel a kabelment. Ng di ko mla er a chelsel e di mla kebetmeklii. E tuobed el mei er a ikrel er chelechang e a blunder a kabelment. Le ngerngel el sel te tuobed el mei er a ikrel a kabelment, te kemam a chelsel e. Ai. E, oi. E kede mesesuau, e merekong e diak dodengei el kmo kede mesesuau. Me kede, sel te tuobed el mei er a ikrel a kabelment, e kede mekar. Le kede mo ungil bes. O. Kede mo ungil bes. Me se kede mekar, e merekong e di spray er tia el entire Republic er Belau. O, me kmo sei. Se, a kora mei ta rubak er tir el uasei, kemiu kom mesaod aikang, kom mla er a chelsel. E diak meruul aikang e tuobed el mei er, kom ngilai el mesiu er ker. O, e kora di osisiu, le kom mle medakt el melekoi, le kom ousbech a seitu. Tilecha kid a. E a tuobed, e kom mla mo mekerang, e diak bo kelu. Ke notice er ngak, ng diak, se er a kngar er a Olbiil er a Kelulau a kesoi, ak di melai ua tekoi, melolai ua tekoi. Uaisei. Melai, okay, merekos. Oi, me tia kid el domes er ngii el delal bla di le ng se, ng diak kmal ungil, oi, a rungak. E me tuobed me kolab a siopang me a kombihul merous. E sel de tuobed el mei er tir el mo diak a omengeluch, e ngii a tuobed a klemerang. Me ng di uaisei e kerengel el ule, politics er Belau a kired el mo meduch el melekoi, melaok e merekos el tekoi el mo kesuseu a rengrir a rechad. Oi. Me ng sebechir sengkio er kid. Ng di sel bo lodengei el uase, kede la, ilak me ak mei, se mdu ilak me ak mei, se. Oi, bo mei el bla ki mo tobedii er a Olbiil er a Kelulau. A rechad er a beluu a diak el mechiuaiu, tirka kmal mekar. Oh, I see, I see. Oi. Okay, ka dolmol. Tia kid a chimo, e? Oi. Ka lulebengedong el mei a kmo sei. A le ka bo tia el kmo sei. Bo msa diak se bo ta, dera sei. Oi. Kmo sei. Kmal mekngit a rengul er a kabelment er kid. Aika el bla bo merek el mera el mei. Oi. A kabelment er kid a bla bo ksokid. Me kede ko a di ultuil el kuk er a welfare. Le kabelment er kid a dirrek el ngar er a welfare. Me kid a Belau me kede dirrek el demand a welfare er a rechad el ngar er a beluu. Le a Merikel a bla bo osisecheklid. A leader er kid a bla osisecheklid el uaisei, me kede uldesuem me ng sila. Ng diak le ngak el tobed a leader er ngak a se Diaz, ng tobed el mo sorir sel di el bilis er ngak, e ko se, ke smecher. O, ke smecher. Me ng di er kau. A lsekum ke telkib el bebil e le bo mserchii a di el bilis. Ng di ngak a diak, loldurech ngak a chad el mo meruul a de kudengei el se tia diak el ungil tekoi. E ko se sumanai. Sumanai e kau. Me ng diak el sebeched el blame er a, ngike el Judge Ngiraklsong a kele bo er a ika kid el courtroom er ngii e mdu el uasei. Ngak a uchul a kmo uaisei a because a delak me, ke meskau a maximum. Kot el chetil sel temellii a ngera me olutk el bedul a kmo ng tang. Oi. Me ng aike el failures er kid me a delekikenged me a telemelled. Me de ngar el me de omes a saika kede mekerang e solve. Le kid a di meduch el me tuobed er a public me kede omubu a ngered. E le ngar er ngii a chimo el chad, ak medengelii e se ngka homeless. Ng omubu er a ngered. Ole ka le kuker, ole ke kiei er ker. A blim ng ngar er ker. Ngak a ki obengkel a demak me a delak. Me ng diak a delengchekleb e mesaod aika el, a di tirke el chad el ngar er ngii a delengcheklir. Oi, e bechil e oungalek e ngar er ngii a ngerechelir er a buai. Tirke a mesaod aika, me ke mesaod aika me ke iak a delengcheklir a rechad, oi. Me a uchul a ko se kid a chad er Belau. Sel mo klou el chad el mechas a siik a redil el uasei, ak mo bechim. Ngike el redil a diak el kebluum el ipengei, ng diak a kumdasu e dirrek el ngar er ngii el love is blind. Love is blind. Me ngka kid el homeless diak a ududel, ng di, I love him. Me kemam a dodor e mo bechil e kom ngebuul e mngesang er a kabelment er kid. E omechell er a drop out. Tiang er a tekoi. Me ng kired er chelechang el omes el uasei. Ngak a diak deny er sel fact el uasei. Ngak a mle homeless, ak mle kiei er a Oreor. Ak mla mle dengereng er a odirk me te olbedak e merekong me ak kloklek el me te rik me ak mo er a Oreor me ak kiei. Ta el buil kiei er a Oreor. Me se er a teletelel a edel me a krullii a kekerei el kora lukel a charm e mechiuaiu er ngii. Ta el buil. The self freedom, self being free to decide for myself what I wanna be. Dimlak tia skuul, ak millemolem el ngar er a skuul, me ak ngar er a Oreor e mo er a skuul. E merekong e mo osiik a chelduchulek, me 16 me a rekik e mo soldau. Mo soldau er chelechang e mo er ngii a terung el ngelekek el kmo sobil e sorael e oungerachel er tir. E kot el meringel tekoi el mo oungerachel er a terung el tolechoi, a chimo tolechoi me a chimo el 64 a rekil. E mo soldau. Meringel tekoi. Di mle penetrate er se kid el uasei, ak soak, tia kuk bekin, sebechel. Then I think positive. And I know my strength with this. God's strength, you know, help me, Lord, you know, I'm with you. Me ng diak el sebeched el mekiis a tutau, e merekong me ng mad el rekikinged me a siked el mei me kede mertelut el uasei, le tirka kid el senators, tirka el ngerang. Diak, tobed el dual me a kangkum e me harvest a kangkum e me mekera rengelekem. E le kumes er kemiu kom mekesai er a rengelekiu el mengakall er a ngebard, e sel becha diak a udoud me a do ngort er a btil olekall. E kemiu a se kabelment a ngkal ngelekek a mla mo smai el menga hamburger me a french fries. Ng techa ngike el meruul er ngii el mo uaisei, ng kau. O, me kede mekerang. Be nice. Okay. Ka bong. Alii, diak. Mekerang a correct a ua ikid el bo dal e dak el chad a mla me meklou. Mo bil a redil el oltoir er kau. Orrenges? Diak, ak medengei tia el mo. E lak a homeless. A rekal el di mka kall, ngebard e di kall, kall el Belau. E lak, sel kot a di uasei ka di abi. E lak a, tia kid, ng osisiu el chad, ngike kid a mla mo diak loluches el mei el kmo ng mla ulel. Di lmuut, a ko se di lmuut el attack a opinion er a rechad, e ak delete er a ngerem. Ai, me ngak a kuk tia kuk betok er ngak mo di abi. Oi. Ngak a kuk kadiak blame el alii, diak. Stop it, please. Tia a kora mo sound er a di abi, me a ultimate mla mo mekedong a se di abi. A dale sel George, a uaisei kid. Oh. Diak kora mekelu, tia el opinion er ngak, diak di, diak di opinion. Oi. Diak, ngike kid el osisiu el chad a mlo uasei. Diak, lak blame aika kid el orrumk el, aika el namarir el dobel te melelbakl. Kau a bechakl, kau a bechakl a btim, ng mo er ngak el uaisei. Me ko se ke di lmuut el attack er ngak e brother, merkong e, ng mesa renguk er ngak e merkong e delete er a kerem. Di mle ta, mla mo diak loluches el, di mle one, twice el loluches el mer ngak el attack er ngak. Di ere di mle ke part er a siok er ngak el lou. Ng uaisei ng diak. Ko kuk mlai meet a medam, ngka kid el partner er ngak a di ngerang, ng ngul ole. Ng uaisei mo ko do, e kuk se a next question. Oh. Okay, kede di mesubed. Sulang e Diaz e me a Ngerchelluch, mera el ungil a show. Happy Easter. Okay, happy Easter to all of you. Kemiu el Kristiano all over the world. Okay? Tia a chimo. E, mla, Gloria Hunter a dirk omes er kid e Ngerchelluch er a ngar Saipan. Me sei, yes, Diaz, dia. Send er tia el, oh, send er tia el chemelem. Ngak tia el mla ousiik, e merekong tia kid, e merekong e, ng di tia dolam a dengar er a FCC mo fine er kid. Me sei, yes, Diaz, dear. Ng send er tia el chemelem, me le mei, me ng kmal metemall a ngerek er aika el basech. Metemall a ngerek er aika el basech. Oi. Moutekangel. E mengiil er a next skoki el eko, aki el eko, aki el bo er ngii a temam, aki stop by er a Saipan. Ng di ngak a lelai el rul, di ak di ngar tia me a Las Vegas, maybe ki mo er a Memphis, Tennessee, mo mesa Elvis, tebelel a Elvis, el lmuut. Me ak di mei me tia olengull el smiil el kaselkelek e merekong e mle mo er a Saipan. Me a soak el beluu er a Saipan, ngak a mera el rasech er sel beluu el ng, oi, ngak tia el dirk mle merekong e soak el lmuut el mo. O, le sel ngar er ngii te mengai ikel meklou el tataka, o, finadeni. O, anyway. Ak di mla abas, e? Oi. Te mla abas. A lebo el mo diak me ng kot, ke medengei ikel tela lius ng ikel spot. Uaisei, uaisei. Mla abas spot e bebil a taem. Okay, okay, Gloria. Ulekum a leng di medung e ng mo er ngii a technology el sebechem el di nguu a buch el otungii er a chelsel sei kid el el software, ngera ngklel, e merekong e tir a botang e suebek el eko er a Saipan me ke melang. Okay. Thank you for your comment. And too bad, you know, we cannot send you betel nut because I have to go to airport to pick up Imelda. She's coming in from Philippines. Okay? Ka dolemolem e ngerngel el elong. Okay. Ia, ia. A di other vote, Oi. Oi. El uasei, ikel chad er a ikelesia el dirrek el olisechakl. Oi. Tirka el durt el pastor, tirka el deacon. Oi. El uasei, tirka el chad er a ikelesia, ngar er ngii a kora el tir a rurt el mo er a, medal a ikal olbiil. Ak mo er a uasei, ngar er ngii a ngar tirka el deruchall el deacon, e a chad er a olbiil a ikal state. Ua kuk di sel ua kuk di sel Diakon, a de Belau se diakon. Aisei, ua. Ng di chad er a Merikel me kau deacon. Okay. Ng diak a kumdasu e ng diak a telemellel e, brad. To me, tia el religion er ngii, I have nothing to do. Le kid el rokui er chelechang a, ng kuk urerel el uaisei e meduch er ngii, me ng diak a kisa el mekngit er a chad el diakon e merekong e. Le ngka el Billy Kuartei, kom dengei a Billy Kuartei. Ngke pastor el chad e mle klou el temel a mochoit er a kabelment er kid e kot el mle ungil el chad er a kabelment. Me sei ng diak. Uaisei, mla er a Ministry er a State a Education. Oi. E mo er a State, e mlo remurt el mo er a Vice me a Pres e mo er a Vice. E mo klou a bito tirke el Surangel. Uaisei. Ng diak, answer a question er kau, mla er ngii a rekord er kau, sei. Ng diak kisa sei. Ng bai kired el mo, ulekum tirke el mo ngar er a Olbiil er a Kelulau a di mo pastor el rokui. Kired el mo uasei. Kired el kuk mo bedel el uasei, ua er a lula, ikelesia tia el mo bai kal dual. Sei a diak dodengei. Ngka kid a Adela Tadao el uasei, Happy Easter, Diaz me a 79. Kau 79 el prefix er kau 79, e? Oh, uaisei. Oi. Uaisei, then 79 stand for what? Class of 79? Oh, 79, uaisei. Oh, class er a 79, uaisei. Oi. Okay, me a Ana, okay, te mla mo recognize, te mla mo recognize a Ana dirrek el obengked er chelechang. Uaisei, uaisei. Me a Imelda. No, Imelda is in the Philippines. Oi. E Brad Baby. Oi, ng uaisei, I'll go to, they're watching from Fort Lee, Virginia. Uaisei, uaisei. Oh, aki kede er a Virginia, ole. Oh. Sel klekolt a ke, indeed, a tornado er a 128 a tornado mle hit er a continental United States. A ila ngar er a east. Oh. Ng diak, ng mera el bedul a east. Ng ngar er a central United States aika el tornadoes. Oh. Next. Next. Oh, okay. Dirk mengoiu. Ia, tia kid a Ibob. Kal bo dol, bai. Oi. Ak bo el uasei. Ka bong e dirk omdasu a tekingel a ngerngel el luu e. Ei. E? A ungil kebesengei, former senator, kau me a ngerngel el luu me a listeners. Oi. Mo meketeket el diak mle sel mlo merek el ongeru el ureor, ak mla er tia el kangkang er a Imeliik. Oh, e a mlo ngera a mle change, ng mo sebechir el mlo a kerrekar er a Oreor me er a Imeliik, e diak mo turk er a rubekul a Imeliik. Ng diak, a llach er a Imeliik a kmal meketakl. A diak loutelii me a outelii a kirem el mo ua permit er a state. Oi. Me chelecha a sebechir el omngar me ng diak el sebeched el melai aike el kora mla muk el kerrekar. Ng di ng mo er a state, le ng di te kuk meskau a decide er kau. E ngera me kom meruul er ngii el mo, aika el mla mo idung el bai, el ngai el mei el ongat odimir, ngera klel, ngera telemellel a chad el melai er tia el kerrekar el ngar, a kisa point a sel kmo mo. Ng di ngka el mla mad me ng mechiuaiu er a chutem me ngera kngtil obo el sondii e merekong e mnguu el mei me ongat odimem el ngii. Uaisei. Ng diak lodengei e ng kmal betok a amendment er kemam. A me di kumes er tiang, chimo el base el di le tirka el chad er a kangkang er kemam. Oi. Lolsiseb er a remechas. El mo keskelel a Imeliik. Te mo, olko tirke el, te di ua rubak er chelechang, te kuk sorir el olsiseb er tir. Ak mo sebechel. Tia mla. Sel dosaod er ngii er a rubak el uase bo ltobed e ng diak el kiriu el ngar er a chelsel tia el obis er a democratic system. Uaisei. Kemiu a kuk olsiseb er a remechas el mo er tia el mondai, ng diak el sebechel el tekoi. Kot el mo meringel a dosaod a tekoi el obengterir a kmal betok el chad. Me a uchul kede melilt er a rechad el mo omtechei er kid el ngar er a Olbiil, tirke kid e omtechei er kid el melekoi a tekinged. Aisei, e lak a uchul me ng di nguu er chelechang a kurrenges er kau el mengedecheduch er a ngedecheduch oker er kau er tia el teletael er a omdikon e bo mpolitics. El mlo merek el tia kid el ongeru el ureor, ak ngar er a blil a Obak e merekong e ngii a me chimo el olsisechakl a tekingel a chelid. Kmal di mei me ng mengedecheduch er ngii el mo me ak mo kamsbedak el kmo ng ngar er ker a Jesus. Kmo ng ngar er a eanged. Me ak mo sel tekoi el uasei, omtang bo omterung a kteleu er kemiu, ngera me ng ngar er a eanged. Oi. Me ak mo a Jesus a ngar er a chelsel me kau el chad. Ngar er a 1 Korint er a 6 er a 19. Kau a lebo er a Dios el okesiul, e chedaol e templo er a Rubak, e ngii a ngar er a chelsel. Sei kid el burs a kultebedii el nguu msang me ng di mlo telengerel el kmo, olei, kau ke rung kaka constitution. Me ak olei, ng diak tirka a ngklek. Ak a Ngirasuong a ngklek. Oi. Ia, ngak a di a klem el constitution e sel quote a ikel articles er tia constitution e ke a rengud ke mengitakl. Ng diak, ak kmal dilu betok er a tia kid el kangkang er kemam. Oi. Me te kmal mlo medengei el uasei ngka kid el chad a dirrek el ngar er ngii a lorengel el kirel a tia el constitution. Oi. Le kmilabes a rokui le ng di sel uchetemel a lechemam, tia el mlo ngeiul a, er a ngka kmo a ngar er ngii a 50 plus 1, me a 26%. 51% me a 26%. A bo el tekoi er a Belau a 26, e a bo el tekoi er a Merikel e ng mo 50 plus 1. Ak bo mo er tiang, e tia kired el mesmechokl er ngii. Oi. E tia el mlo merek el sengkio er a sebechel a redart me a derengel a chad el change er tia el beluu el uchetemel a llach. Uaisei. Oi. Me ak bo ko bai di change er ngii el mo diak el vote cast, mo vote register. Sel bo el sengkio er a general election e ng betok a rechad el frank, tia mo 50 plus 1 e kede amend el kuk tia el tekoi. Mo ultuil a registered voter, uaisei? Uaisei. Oi. Sei kid a kuk di mle soak el comment er ngii e ng, ngak a omes er a rulsisechakl a tekingel a chelid, ngak a di beches. A rulsisechakl a tekingel a chelid er tia el beluulechad a pe. E ng dirkak el bedechii a beluulechad. Ng bai bla mo klou a mekemad me a kodellii a rechad er a beluulechad. Ng uaisei. E dolemolem e kom sulang. Okay, me ika. Ka bo ngerengel el. Oi. Oi. Soam a ker, soam a dosaod er sel. A lsekum a comment er kau el mo er a ikel tekingel a constitution e mo saod er ngii. Tia kid. Ng kirel a constitution. Ng lmuut el telkib el bo ungil bo kelobed er tia kid el register voter, e. E le tila mle face er ngii a beluu er a Ngatpang. Lo diak el sebechel el mlo bring tir el amend er a uchetemel a llach. Di mlo tir tia kid el betok el kaibis, el dum er kid el mlo, kid el governor er sel a lurte er sel taem. Te mlo sebechir el mo sebechir el amend er a uchetemel a llach. E a Ngatpang er chelechang a sel bo el amend er ngii, e ng ousbech tia kid el register voter, e. Te betengel er a Guam el register a rechad er a Ngatpang me a rediak el chad er a Ngatpang. A lak el mei tirke el mo sengkio. E betok tia kid el bo meringel kid a bo amend er a uchetemel a llach. Sei. Kid el lmuut el omes er ngii el uasei. Ai di el du bo cast e di diak dodengei el uasei, me ngera kirel bo rual el kmo. A lsekum e lak 150 a sengkio er a beluu er a Imeliik. E le sel duk uasei, lak a sel tedobech, sel duk 50 plus 1, sel 150, e. Kid a ikel a bai ua telkib bo beot. A medengei a Ngatpang el kede orrenges a news me a ikel Ngatpang el mlo face er tia kid. I see. Ai, me kirel lmuut el ua telkib el omes er sei, e ng kmal a constitution. E ungil a uldesuel. Ng diak, ng kuk uldesuel me ng diak a ta er a uldesuel. Ng odersii me kede mo medengelii me ke odersii a uldesuel. E a rechad er a beluu a orrenges e omtab e bo lsengkio e te meduch. A le bo saod er ngii, tia el saod er ngii el kmo, e ngak a uriul a kmo bo lotkitii a ikel Ngatpang. E lak a ngii el bo er a tuobed a uriul a kmo a dulii. Me chelecha a kuk mo tobedii a ikel dimlak el tekingel Ngatpang. Diak, diak. Oh. Ng mo diak, ng mo diak le. Kede mo merek er a show, ng mo merek. A le Easter a dirk ngar er ngii. A diak, ak locha er ngii a kmo sei. Ng mo diak a tia el Ngatpang, kuk mla di di sei, me ak mla di, a sei, sei, a tia el kuk mle face er ngii a Ngatpang. Oi. Ko sebechel el omes er ngii el kmo sei. O, me tia me kede mo mekerang er ngii el. E, Gloria, kmal miss a Amelek. Tia kid a chimo er a kelek. Mekal mei. Kemiu el ngar er a ikel mekelekolt el beluu, kemam a mla mo fresh. Pembrey, Pembrey. Oi. Pembrey, er mei a rechad me aika el bucham a rechad er a Belau el kmal melolaok. Okay, ka dolbolem. Tia kid a chimo el ikang. Oi. A lulmekedong el mei, a kmo sei, kora er kau el dirrek el meruul el mesaod a rechad el sorir el ousers, e mo meringel er tir el otutii a sel moktek er a sers. Mo meringel er tir el otutii a ngera? Sel ua moktek er a chad el soal el ousers, e. Oi. Me sel lengoi el, e minister el kmo sei, te betok a rechad el sorir, e te mesa a rechad a sebechir. Ka lulmekedong el mei a kmo sei, ng locha mo kirel a tia kid el Ministry of Agriculture. Oi. El se skuul, le a tolduub er tia el tekoi er a food security. A kuk uasei. A se skuul e a memorandum el kmo sei ak bo meruul a ika bo kulalm. E kirel a otobedii tirke el kuk inspector er tir me a lechub e te inspector er tir el kuk inspector el uasei, tia el ulsaod er ngii a chad, mle blai a delongelel. Mera el mlo otau. A lechub e diak le ka lechub e diak le mla metik er ngii el betok el chad a uaisei kid. Mera el understand kuk el sei. Ng diak a sel tekoi el uleker er ngii a Minister Victor. Ai. El uasei betok el chad a sorir, ng di te betok, I mean, te betok el chad a sorir, ng di diak el sebechir. Ai, sei, di mesa sebechir. O, se tekoi el kirel a tekoi er a udoud. Ai, sei. Le sel bo er a bank, e moleng er a 100, let's say, 100,000, e te uasei, a mortgage payment er tiang a telang. Ka mo ochotii sel source er a revenue el mo, bo mousbech er ngii el pay er a mortgage er tiang. Ai. Sel ua de se ng milil el udoud, e. Ai. E a lomes er ngii ng diak, le totobedii a cheral a skuul er a ngelekem, me a cheral a insurance er kau, me a cheral a ikel betok. Ai. E sel mo medechel el sebechem el oba el mei e ng ngesonges er a klungel a udoud el mousbech er ngii el mo muchel er tia el ureor. Me a uchul me ng uasei betok a sorir, ng di ng uasei betok el chad a sorir, ng di diak el sebechir. Ai, sei. Oi. E dirrek el sebeched el omes er ngii, tia kid el mo er ngii el sei. Me a sei, a dellomel er a sei. Diak, ng tekoi er a ducherreng. Kom di semeriar el nguu el mo olticheklii e obekall e ta el rak el diak, ng di sebeched el di melalem a rua brak. E aike kid el chelechang a di debo el choitii e merael e mo merek a ta el rak me a tedobech e kede mo meritmel er ngii me a lechub e ng eru el rak. A dirrek el tia el chudel a di mera el bo lelbii me a ikel ua kerrekar a dirrek el bo lechubii, sebechel el di bo el bad. Ng diak, ikel mesei, kede di mei tia el beluu er a Oreor, I mean, a beluu er a Irrai, e omes a ikel mesei el ngar tkul a rael. O, I see. Kede di dual me mo ite merael, e diak el, a uchul ng diak, a kmutu a se diak, kemiu a diak a sebechir el melalem a ikel doldingel er a tutau me a sueleb me a kebesengei. Le kid a work ethics er kid a rechad er a Belau, let's admit it. Kmal negative vibe. I see. O, diak de mesaik, ng di, diak de kora de ulsesekol a tekoi. I see. A ki ousbech a ice box el aika el chedemam, me a rechad er a Siabal a metengel a ice box er aika el beluu er a Babeldaob. Ngar er ngii a ice box, ngar er ngii a ngikel. Kede semeriar el remurt el mo, kede semeriar el leko kede ousers, kede mekerang el mo kuk chemoit. A hale kuk bo lungil merael a diall e bo lungil a keizai el mo choit a ikel sisiu. O. Ng diak de se kede chad el kede ngar a ngerang, kede ngar a batukeol. Kede ngar a batukeol. A ducherreng. A ducherreng sei kid a chimo el ulekum ng ngar er ngii a stoang el olterau a ducherreng. E ak mo mechar aika, diak el ua di sel a ducherreng e merous er tirka el bebil er ngak a kmal mechitechut a rengrir. Dolai a chimo er tirka el tekoi. Bravo. Bo ducherreng el obengkel a blak el reng. Ka mluut, ka mluut. Ducherreng el obengkel a blak el reng. Aika kau bo el teblo el tekoi me kede di mo ducherreng e tir a medengelii a dolekoi er ngii. Okay, okay. Okay. Next question, Ali Diaz. Ng mo diak Ali Diaz? Diak, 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 Ali. Oi. Lo touch er tia el, E tia el bo er a ira kede omes a bkul a rael el mekera. Oi. E mesei, me mesei. Kede uriul er ngak a kmo lotebab er a ki mekera high school. Oi. Kirel a high school. Oi. Ng a belkul er a ira, ak mle de sel bla kirat a kil e tia el bebedul a chelsel Ordong. Oi. Ko de mera el belbel e bo eak sel cheldukl el mad el bla chelsel a beluu er a Irrai. Oi. Ngar er a left er kau a lsekum ke kladik. Oi. E kid a mle meklab. Hal, meklechiu el kom ngalek er a skuul, a lechub e ke bechil sel blai, meklechiu el. Ia, ngalek er a. Oh. Kloklel a sel kebliil er kemam. Oh, a klebliliu. A renguk a se me ke kora mlo dulii a skuul me. A diak mlo meklii er a, ka kid el chad er kemam a ulumesei er kid. Oi. A me kemam a tilai a mlo meringel el oureor er kid. Le ak sel ko el chit er a rechad. Me tilai a mle meringel el obult er kid, tilai a mle meringel el oureor er a ki bo er kid. E lang kesakl. E a mesei er a ki mle dirrek el, tilai a di mlo dait me a ikel brak el klou el basio. I see. El bo sei kid el taem e ng ngar er ngii tia el kebtet el bai. Bla ki sel, ngike er a Mangit, e bla ki tirke el mechas el blechoel el olterau a Mangit. Uaisei, ka meketeket el chad, a renguk e ua kekerei el buik a lechub e ka me, ka uodel. Ke osubed a ua lolekoi er a chelsel. Sei kid el milechell er ngii, sei kid el bla er ngii a rua osubed, se er chelechang a sei a tia el Surangel and Sons Company, a ulemuchel er sei. Uaisei, ak bo. Sei kid el taem e ng ngar er a chelsel kemam e ng ngar er a ki bo, ka bla ki a plan er ngii el kmo sei ki bo meruul a Mangit. Meruul a bento. A mesei kid el medal mesei, e a ki dirrek el rullii a sers er a rua diokang. Oh. A bo mla er a diokang me a kukau me a brak. Lengulel aika el bento e tirka sel loba er ngka el, e a ngar er a bong a bla kmudang a palm baby se meklou. Oi. Di kulebet el tukur sel belngel, e urdechedii el bo er a Mangit tia el bento. Hal, ka kuk mla change tia el talk show er kid el mo cooking show. A diak, a kulekoi er ngii el sei. Sei kid el klab er a ki bo, sei kid a klab er a teletelel. E kede dulii tia kid a klab el loloktik mo. Oh. Bra el tekoi el kede di bra el rael e omes er ngii. Uaisei. Di diak kudengei el ua ngera el sei kid. El basio se ba de bri la ure. Diak, a sel kumes e betok a di kid el ngar er a tkul a rael el mesei a dirk el maintain me ng kmal klebokel sel domes. A, sei. Okay, ka dolemolem. Okay. Tia kid a chimo er ngii. Ngka el mekedong el mei. Oi. A kmo se ka bo tia kumsang a Diaz. E ngka el mekedong el mei ka diak el tirka el di Titus el ngar er a kemanget el sorir el mei er a Belau. Tirka el melengiis er a Ido. Ngka kuk ngar er a Belau el buik. Di ka bla retire me kuk di msuk a udoud er a tia el ureor er kid. Oi. Kmo sei, di mla er ngii a kemeldiil a chad el bla er a kemanget el mei el chad er sei kid el beluu. A lekot el bla er a kemeldiil, e se er a lebo tia kid el tekoi er a PGST, tia el tax. E ng bla loroktik a kid el chad el kmo sei, el bla retire. Oi. El mei er a Belau. Ng di ka el a lebo kora ba kloklel ngar er a container. E meriib er a A Merikel mei. O, uaisei, me aike el kloklel el ousbech. Ai. Aike el osisiu er a container e bo lak el mei er a Belau. Ngak me ak mle uaisei. Di tia kid a problem. Me ka bo. A lak a kmo sei di tia kid el tekoi er a tax. A dirrek el ua el lebo er chelechang el bo meringel el osisiu me aike el container el ngar er ngii a kloklam. Tia kid a ua el concern a. Se mistake, brad. Le sel PGST el kumes er ngii a tax er a ikel molai el mei el mo through el klalo. Me ngka el chad el melukl el ngka el chad el relocate himself me a family er ngii el mei er a Belau, ngera me ke tax aika el kloklel? Klebelung el tekoi, le sel tax a kmal simple a de translate er ngii. Tax er a ikel klalo el mo omuus el mei soiseb er a Belau, el bo molterau. Me a lsekum ng ua simisinger er ngii el disconnect er ngii er a blil el ngar er a Merikel e merekong e ungil a container, ngera ultutelel me kom tax? Aike el rokui el tekoi a se household goods. Er a individuals a diak a kirel tax, a diak el tax er ngii, exempt from tax. Le kemam er chelechang sel ki move around all over the world, ki tuobed er a Germany, e a ikel container er chelechang el ngar er ngii a kloklam er a chelsel sel lemei, e ng diak el tax a government er a Merikel. Ng di lsekum ke osisebii a teblo el mlai, A one a ledu el se mlil a family, me a lechub e mlil a bedengem, ng di sel second a bo mhire a tax er ngii. Ng uaisei. Ng becherei e bo dongedecheduch er tirka el orrurt er tia el beluu el uase tia el chelechang a rulterir a rechad el mes, ngar er ngii er chelechang a olsiseb a kloklir e te di mo er a Blue Book a se, o, tia el mlim a tela cheral. Tiang tela cheral mlim, ng okoua el telael, ka mo okoua el telael, mo 10% er se a rak, kele ngar er a eua el telael el kluk, o bo mhire er ngii tia el mlai el already ng mlil a bedengem. Me ng telemall a tirka el meruul aika diak lomdasu el uase kede mekerang e welcome er a rengeleked me a rechad er Belau el return back home e kede tax er tir el uaisei. Sel 10% el tax a klou a private belongings er a rechad, se wrong. I tell you, it's wrong. Ng di kede mo ngerang. Tir a olab a klisiich me kede mo mengiil a luk e merekong. E bla bo llach bo, ua tela e bo llach. Kede oltirakl er kid. E bla bo llach bo. A di Olbiil er a Kelulau, a kuk bla bo start el kuk amend a ikel, el kuk a last er kid. E ngar er ngii a tekoi el mo er tir. El kuk uasei. E tia kuk di blo start el oltaut er ngii er a January. E di kal sel, e di kuk bla bo el dalak, kuk bla bo lodengei. A kuk se a ldu el uaisei kid e kuk bo ikang me a kuk uasei. A kuk ta me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a diak di sel a rechad el ngar er a beluu, kid el rechad el ngar er a beluu. E kid a kuk bo er tir, bo er tir, bo er tir, tirka a uasei ke dirrek el bo mengiil. A kuk te di bo lodengei. A kuk te bo a nai tir me a president. I see. Le kid el chad er a beluu a bla tmuu er a chelsel. E orrimel er tir, bo er tir, bo er tir. Ng diak le olkum te tmuu er a, e orrimel er tir a se mrellii tiang, tia a make sense el ng kamomes. Tia el 10% a apply el mo er a klalo el mo muus el mei for resale. Ng diak el household goods er a chad el melukl el mei er a Belau a btax a kloklir. Tir a kid er chelechang a kired el mo, a se Olbiil er a Kelulau a mkedmeklii tia el ngerang el tekoi. Me a uchul kede mo amend el ikakid, kede rullii a llach e betok a ikel bebil er a telengtengil el kired el lmuut el omes e repeal e make a adjustment el rullii tia el llach el mo support a interest er kid. Me a lsekum tia diak a support a interest er kid, se kid el tedobech a llach el mo uasei me tax a kloklel a bedengel a chad, se kid er chelechang a telkib, ng diak, ak kmal disagree er ngii. Me a lsekum kom mereng e me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, put little common sense e merekong e bom. You guys take care of us. Le ngar er ngii a rengeleked el sorir el mei me dekta tia 10% a kloklir a loldurokl el mei er a Belau. Tia el ngerang el tekoi. Next. Solomon. Alii. Delem el mei kuk. Tia kid a chimo el kuk. Del mei. Ka lul bekedong el mei a kuk uasei. Ka kuk tia el kuk sa diak se tia dirrek el. Kede dirrek el bo el di bo el kuk el uasei. Tia el bo el hospital, el ko te kmo er tir el uasei. Ng mo diak a kar bo, bo aika kid el kuk tia el babier, el bo er a ngar er a clinic, e bo a kar bo er sel, e ng mo diak a kar. Me ka lul bekedong el mei a kuk uasei. Ngera me ng mla mo diak a kar, kid a kora ousbech er tia el MSL el oba er a kar. E ngera me ng diak a udoud el oba er a kar. Ka bo a smodii sel tang, kora Confuse er a question. A MSA ng keskelel tia el melai a kar. A sel MSA a cheral a keruum, ng di lsekum ke mla exhaust er tia el MSA er kau, e ng diak di kau el oltobed a udoud er a pocket er kau. Se kid a cheral el uasei. Kid a MSA, tia el MSA a doba el oba er a keruum. Ng di lsekum ke di smecher el cham kuk e ke kolii tia el klalo. Uaisei. Me ng fault er ta. Ta dilu er kau el uasei di mo mengull el oliis er ngii e merekong e mo olab a dekool e mo olim a rrom e mesecherang e mdu tia el mekeskelii. Oi, be nice. Ng uleker er kid el chad. E kuk uasei, ng mla tia el MSA, e ak diak. A MSA a diak di ngar er ngii a udoud er a chelsel. Di diak a kar, o tia el mo er a tekoi. Uaisei. A lsekum ng diak a kar er chelechang, e tia el hospital er kid a mlo, mla mo, le chelechang ke medengei el mo ngerang, ak dirrek el obengterir a rechad er a hospital, le ngar er ngii a rebebil er kid el kiei er a beluulechab me a Guam me a elsewhere, e meringel a cheral e smecher el ousbech a keruul a high blood me a keruul a ngerang me a ngerang, e meringel a cheral aike e diak el sebechir el mechar, me te meluches el mei er a Belau, me a lechub e te text el mei el uasei, ngak er kemam e mo durokl el mei. Me te mo exhaust, te mo er tia el pharmacy er kid me te ngmai aika el kar me ng mo diak a kerrir a rechad el kiei er tia el beluu. Me ng mo ngesonges a kar. E kede meltid a tia el hospital tia. E sel bo lengesonges a kar, E te mla se bo er a blil a Doctor Yano, Kuartei, Roberts, e te olterau me a lechub e ng blil a ngka kid el tirka el Corion. E mo mechar a kerrir, ng di le bong e ng telkib el meringel a cheral e tia el pharmacy er kid er a hospital, a beot a cheral e te subsidize er ngii. Me ng beot a cheral me a chad a oldechelakl er ngii a bo lak e te uase tia el hospital a kmal mekeskelii me a mekeskelii. A lsekum ng diak el hospital, mo er a ikel bebil er a clinic e mo mechar e ng available. Ng di be aware, meringel a cheral. E tirke el, aika kid el private clinic a dirrek el accept a MSA er ngii el lechub. Ng uaisei, sel ikel a klaret. Oi. Aika el molekoi el kom problem er kemiu, aika di common sense, e brother. Ng di ngetimiu el mo medengei melemalt e mera el tekoi. Me kom a barir a kabelment er kid. Mo kululuuch er kemiu tirka a mla mo melasem el meruul tia el kabelment er kid el mo serve a interest er kid me a lechub e ng omtebechel er kid a rechad er a beluu er a Belau. Ng di terrekekled me a lebeldid e kede rullii tia el kabelment er kid el kmal mengai el mo chuarm el diak a sebechel el support er kid. Be nice. Alii, ng di medechel a 7 minutes e ngerang el lechub. E bo er a? E tia Easter me kora ngar er ngii a program er kau el ko mo meruul er ngii er a Easter? O, bo er a, e. Bo er a o'clock, bo break a siu. Ng diak le tia kid el medechel a 6 minutes e ng mo 9 o'clock. Oi. Oi. E ka mle promise el uase ng di 2 hours, ngak a di oltirakl er kau. Uaisei, tia sel bo dekaspesuk e kak a kuk di bo dulii. Ng diak di obeklatk er kau el uase ng mla mo tela klok e ka di kau meduch. A ka le ka tele de kuasei. Kuiak e ka a flight el mei. Tia Tuesday, e ke dilu el uasei, mo oungerachel er a omelmesum, e ngak a oungerachel er ngii er a next Friday. Ei. Sei kid a bla de agree er ngii el teru. O, me kak oungerachel er a Tuesday, kak oungerachel er a Friday, bo merek er sel lek. O, bak di omeklatk er kau, ng diak a klok er kau. Ba sel lek er kid. Ng diak tia kid a chimo. El mei, oi. Ka lul bo dongol me ak uasei. Ka bo tia kuk sa Diaz, e kid a Diaz a kmal, el kuk kid el uasei. A dollar a Huiping. Oi. E kired el rak sel POEA. A leko kired el rak sei kid. Oi. Tir a meskid a kmal ungil a chad er a ureor. Uaisei, le te screen e. Le bo Huiping a di ua bek el beluu. Ng diak el sorir el oldurokl er tirka el komi. Oi, e le a ke le kora, le ka el kuk sel uasei. A Imelda bo recruit er a admin. Ng diak, ngike mlo escort, le sel ki bo mo ilir a Huiriping, e aki mo recruit, e a se meruul a babier er kemiu, passport, me a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. E merekong e mer tia se, aki mla ready, e ng suebek a Imelda el mo el uasei, all aboard, e te mesa er a skoki, e me kmer er a Irrai. E le ka msodii el mo er ngka kid el bo dongol mei. E uasei, a mera tia el kuk rul er a Diaz e ng delul a POEA, a lechub e kuk kora el omera a teletael a longiu. Secret. Oh, okay, okay. Sorry, tia el secret, tia el bri, tia el oeak, tia el POEA. Di sel mera el highway el kirel mo eaki, a mo through a POEA, e tirke el certified, el tir a mo lmuut er a domestic helper, me te olsisechakl er tir el uasei, how to be a domestic helper. Uaisei. Se program a da Huiriping, and I don't blame them. I don't blame Filipinos for doing that because they don't want to send the criminals and all kinds of, you know, people that breaking laws and me ng ngar er ngii a criminal records er tir. Te protect er kid, protect a chisir el, me te mla chisir el uasei, chelechang a tia el human trafficking, a Huiriping er chelechang a silent er ngii le ng di sel bo er a Belau e kid a champion er a lechub e kede ngar er a tier 2. O, le kede abuse er tirka el chad el mei me sel lemei, e le kom melai er tir el oeak, se tia kid a ta er a teletelel. Kom melai er a rechedemiu el oeak a rebai, me ng diak bo through er a screening er a POEA. Okay. Me a komi a omosis el oeak a rebai, e sel bo mekngit el oureor e kom abuse er tir. E, kom complain. O, kom complain, abuse er tir. Diak mharau er tir. Me ng chelechang tirka el chad er a Huiriping el chelechang a ousbech a ureor me sel bo mda se meruul a babier er kang, e oeak a rebai. Isel bo oeak a rebai el me tmuu, e ng me tmuu, e kom metik a se tirka diak el qualified el meruul tia el ureor, me kom a se, e lak reduce a ududem el mo. Me tirka a bo le te kuk mle promise er a rechad er a blirir el uasei ak bong ak send a tela er a ta el buil base er tia kid el mle promise er ngii ngka el employer. E kemiu a diak a mharau er ngii e ongengetii el meliou, because e kom uleak a rebai me dimlak a screen er ngii, me ng diak el qualified el mo er tia el ureor, e merekong. Me a ureor aika el human trafficking, kid a omuchel aika. Ai. Ai. Ng di chelecha sel kuk mo er a kngir er chelechang e mo er a babier er tir el mo ungil e merekong e mo er a POEA me aki register er tir, e certify er tir e ko titerir el mei. Ai. Ng di aki mo ousbech er a agency el mo recruit, a kemam a recruit e di register er tir through POEA. Online, online e ngerngel el lmuut. I see. E chelechang, ngka el kuk el bo dok el mei, a uleres er a news el bla er a radio, e. El kmo se ng ngar er ngii a recruiting agency er a chelsel Belau. El di er a Uripi el a terung, e tela el ngar er a chelsel Oreor. E tirke kid el kuk kmal specialist er a tekoi er a recruit er a rechad, di tia kloklel a rechad er a Belau, e. Ng diak el kirel kloklel a government. Oh, I see. Employee. Oh, kirel klok, el a tirke el omko government a allow er tirka kid el recruiter, e registered er a Huiriping, e registered er tiang. Ng di ng tir el oeak sei kid el a se bo de register through government, e bo de legally operate as a recruiting agency. Oh. Le te mo oltirakl a llechul sei, se bo loltirakl a se domestic helper, $450 a month. I see. E tir el se, sorry, 150 a month. I see. Me ng chelechang tir el ousbech, el a tirke el a sel business a make sense el business. Ng di diak el effective le ng a rechad er a Belau a mo chemiis me a lechub e ng tirke el employer el diak el sorir el harau a kmal betok el udoud, a mo chemiis sei kid. Ng di omko ke mo oeak sei kid el rael e ng ua chedam el nguu el mei, e te certify er ngii er a POEA el uase ngkang a qualified, aika kid a babier er ngii er a training me a skuul me a rokui, me se ng ua chedam e ngkang a mei el qualified el mo oureor. Me kemam er chelechang a di kemam el recruit, e ki mo ousbech. Le ngii sei kid el agency a charge er a kmal klou el udoud el rullii ngka el chad el mo meringel er ngii, me a employer me ng meringel er ngii. E a di le kau el mong el recruit, e remuul a babier er tir, e register er tir through POEA, e kmo titerir el mei er a Belau el legal. E certified el mo oureor, meruul sel ureor el bla mhire. You dig? You understand? Okay, go ahead, bravo, bravo, tackle. Yeah, more likely, just do it online. E ng sel, mabuhay Filipino a mo er ngii a Sunday, ak mo er a email er a sei. Msodii el mo er a rechad er a Belau, el uase mekerang e olsiseb er a rechedad, el oeak a mera el rolel a osisebellel a chad el mei er a Belau. Me lak el metecherakl er a llach er a belurir, me a llechud a rechad er a Belau. E kemiu a mo oltirakl er a minimum wage, e pay er a rechedemiu a lsekum te certified, e kiriu el harau er tir a little bit more. Oi, me sel bo lungil a ngka el chedam el oureor, e le ngka el Ana, one, she's the best employee that I ever had. You know? And she's leaving now, so it just, I feel like it just cut my right hand arm and go. Because right now, she's not only working in the store, process all the announcements, edit, and come up here and switch, run the radio station, and go all around. Name one Palauan at that age, 20-some years old, and can stand up out there and hold a camera all day with Imelda. None. E mera el tekoi el ngar er ngii a Black Press. Oi. Ngar er ngii a Black Press el uasei, kid a diak a diak a ngalek er a Belau el oureor el obengkel. I see. A kuk mo uasei di se kuk a uchul me diak a, el kuk ngar er ngii a llach el kuk kirel ngar er ngii a rechad er a Belau el oureor el obengkel el obengkel a rechad er a ngodech el beluu. Oi. Chelechang e sel ki mo er a rechedemam a ki otobedii by law, ng llach, el otobedii a announcement el kirel a vacancy. Ng di ng diak a chad er a Belau a soal el mei, ng diak a udoud er ngii a diak el, ng diak el ngii a le expect er ngii. Sorir a klou el udoud, ng di. Ng di sel bo compare tir a oumesingd el, ng diak a chad er a Belau a mekngit el kid el rokui. Ng di te di udoud el mo dibus, me a lechub e te mo er a kemeldiil, kmal betok, kmal complicated a chad er a Belau. Me ng meringel er kid el orurt er a business, a successful business, e oltirakl er a llach er a se ng kirel 70% a chad er a Belau. Okay, aki otireklii sei. Me aki remuul a announcement, otobed a ngar er a Belau er a uchei er a ki bo mrecruit. E sel lak a chad el me apply, e sei kid a meskemam a green light el uasei, ng tobed el mo siik er ngii er a outside. Me aki oltirakl a llach. Ng diak el ngak a meruul er ngii el uaisei kid, ng tir a diak el interested el sel me, e ias me tela, Tela er a hour, minimum wage, 3.50, diak, ak bai, diak, ngak a bai mo caregiver el mo er a Merikel $17. Me ng ta soal me er a obengkel a Diaz, e plus e ng ngak a dirrek el di uaisei strict, le ng aki oeak a melemalt er a rael. Te mera el tekoi er aika el kemeldiil a dikea el weekend. Dirrek el ngar er ngii a weekdays mo. E a dang. El tebel a ureor el olengit e kuk ngar er ngii a betemall er a ureor. You know, this is how I feel. Anna and Pasio, those two people with me, I don't need any more than that. Because they do a work for Anna is in comparison to, like, three people. Oh, yeah. Anna er chelechang a tedei, equivalent to a tedei el chad er a Belau. Di chimo el Anna, equivalent to three people. Oh. Me a Pasio me ng uaisei. Ng mla mo smecher, mlo New Year er a belual e a 31st er a December e mo smecher. O, e kmal miss er ngii e ng dirrek el. Kel daiksang. Kel daiksang. Ai, ua ia, a ua na rubak ki blo la de pu. Ole kel a Diaz er a diak ki la blo, ora kulu, ora hurricane, e bla bas. Uaisei. Ak ua ole, a leko kora Diaz, ua se bo lsengir el berullii a spread, e a leko bla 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 bla. Ngkang a ulureor er a kabelment er Ngiwal e ng. Oh. Oi, no, bla, ngke mla mo lluich me a derengel, 23, 24 years. A bla, ulebengkel ka mlo merek el kameror, ulebengkel. Ak dilu el se mhire er ngka a meringel a rengul a chad, me ng hire er ngii el eko, me ng oureor er a Ngiwal. El mo e mo er ngii a amnesty, me ng sebechel el lmuut el mle er ngak me ak ngosuir el nguu a hire er ngii el oureor er a, le kemam a ngar er ngii sel small construction business er ngak. Ai. O, meruul a chesimer, e a meeting ta orortellem, me aki eko el membii, me a ngike service, me a lechub e te mla chesmerem, me a aki eko el rullii, dengki er a blim. Me se er a bo ldibus e kmal meringel er ngak osiik er a chad el mo ua Pasio. Ai, me ngak a bla bal, a uasei. Ke bla bal, me ngak a bla kumerang er a kuk ikei a Diaz. Oi. E di uasei. A di a olel a Diaz el buik er a ngerchelong. Dirrek el construction. E sebechel el meruul a ikei el kekerei el ureor. Di klabes er sel. Di ua er a lolem. Oi. Ng diak, ng kirir el advertise aika el ureor e brother, kede kausisbech e kaingeseu. Ng diak sebechem el mechelii a business er kau, e di mluk e me expect er a chad el uasei word of mouth. A lekot e di kauchais er a delongelir. Ng diak loureor el uaisei. Le sel Barbera el business el ngar sel blil a Pete Sugiyama, me a lechub e ng George Sugiyama. Oi. Sel chelechang ak mlo mengimed er ngii e kmal mle impressed the way they design it and the paint matching and everything. So I went on the air during my show, ua tia kid e mlo uasei, bo er sel Barberia, el ngar er a Meyuns e check er ngii. E a sel debong, ng ua tiang, me te dechor er a line el mo soiseb el mo, e 12 a rechederir. Oi. Me se ak advertise er ngii, e ng di mle tiul successful business. Le rechad a orrenges aika el advertisement, e merekong e uasei, ka me bo de check er sel lolekoi er ngii a Diaz, me te mo check er ngii a lebong mera el tekoi. Me ng aukai. Aki short staff er chelechang, e still a question er kau el uasei mekerang a dolai er a, me ak uasei secret, ng diak a secret er ngii. Ke di mo oeak a llach, e sei kid el part el uasei ke ousbech er a agency el mo recruit er a chedam, sel charge er a tia el agency a triple time, ng lmuut el kmal klou. Well, I heard they want something like $700, $800 per person. Me sei kid er chelechang e kom ta mesa aikei kid e so, e olsiseb, e mo involve a tekoi er a human trafficking, el olsiseb er tir el oeak a rarbai, me sel lebo er a Belau e merekong el betik er tir, e mo meringel er tir a metik a urerir, e a lluut el mo er a belurir, e te chelsel er sei kid el 5 years, el diak sebechir el change a employer er tir, me te dirrek el stuck. Me kede mekerang. Ng diak dodengei el uasei kede mekerang. Ng di ngak a oeak tir el kulekoi er ngii el kmo se aki recruit, e bo lemerek a babier, aki mo register er tir er a POEA, e oltobed er tir. Beot a cheral a lsekum ng agency a melai er tir. Okay? Alii, mla mo 7 minutes. Mla mo er a ulebongel. Oi, mo, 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 Mo tobed a ikel kau e a bo se el kau e ngak a di omet a. Ak di mo bal besuk el oltungit er a ikel kuk a di soak el di mo share. A ta. Ai, me ak di kuk sei, me a ungil kebesengei el eko er kemiu, el a Good Friday. El tia kid sel sils el kuk bla a Kristo er ngii. Oi. Tia kid sel sils, e te milkedmokl er ngii el mo er a debull. Me ngar er a debull er a klukuk, e mengiis sel tutau er a Sunday. E sei kid sel Sunday Easter. Me ng dirrek el, e please e bo luluuch. E merek a saul. Me bo mengiis er a bo lkukuk, e mesisiich a bedengiu, e sebechir el oilii sel Sunday el ngii a kuk ngii sel a Jesus el kuk me er a beluulechad, el kuk ngii a mo sebechir el bo, el sel bas, tia kid a Easter Sunday, mo sebechir el ngar er a ikelesia el obengterir a betok el medal. E kom kmal mesaul, e sei a kau bo ulebengelel a show er kid, e me a ungil kebesengei el eko er kemiu. Ngar er ngii a ongtik, ngar er ngii a ongtik. Diak el sebechem sel bo mechiuaiu er chelecha el kebesengei me de bedebekak er a nglunguchem. A rokui el chad e lak sel bo mechiuaiu el plus er ngak. E doluluuch. Sel doluluuch e diak di bo luluuch el di kirem e bo lekong. Luluuch el kirel a beluu er a Belau, me a rechad el ngar er a chelsel Belau. Me a kuk ngeleked el ngar er a chelsel Belau, me a rechad el ngar er a chelsel Belau. Okay, kmal mesulang er a, include me in your prayer tonight. Ngak el belkul, a rokui el chad el ngar er a chelsel Belau, me ka bo tmuu er a chelsel. Okay. Diak di el chad er a Belau el belkul. A rechad er a beluu el dedak el kei. Okay, kmal mesulang er tia el kedeb el kemanget el nglunguchem. Until next time, take care of yourself and each other. May God bless you all. Bye-bye now. Bo mesa beluu.